Apa sih artinya itu? Apakah saudara melihat Tuhan setiap hari? Want zo groot is zijn trouw. Karena begitu besarlah kasih setianya. En als je getrouwd bent, Kalau saudara sudah menikah, dan zie je je man of je vrouw elke ochtend. saudara lihat suami atau istri saudara setiap hari. En dat hoeft niet een grote trouw zijn. Dan gak usah kesetiaan yang besar, tapi pasti dilihat tiap hari. Je moet hem gewoon zien. Je moet haar zien. Pasti saudara lihat suami Je atau hoeft niet te istrinya. zeggen, kijk, zo groot mijn trouw voor Saudara jou. nggak perlu bilang kalau udah nikah ya, sayang ini loh kasih setia saya Mijn begitu kinderen hoeven besar. niet te zeggen elke ochtend, kijk papa, hoe groot mijn trouw voor Anak-anak kita nggak usah bilang, Voor papa. Pak ini kasih setia saya begitu besar buat papa setiap hari loh. u. Kijk, hier sta ik, ik ben er. Nee, Ini dat hoeft saya ada di niet. sini. Nggak butuh, nggak perlu saudara. Maar waar is God dan? Tapi di mana Tuhan? Je moet het ervaren. Saudara harus Je moet alami, het zien. harus lihat, Je moet het echt zien. harus lihat. En toen ik jong was, Waktu saya masih muda, ik hoorde allemaal grote preken. saya dengar banyak khotbah yang besar. Soms ook super lange en saaie preken. Kadang-kadang juga panjang khotbahnya, membosankan. Maar God is mij aan het vormen. Tapi Tuhan sedang membentuk saya Om die grote trouw van God te kunnen zien. untuk bisa melihat kasih setia Halo? Tuhan yang besar. Want dat kost ook tijd en energie van Karena God. itu juga kita harus kasih energi kita, God waktu wil kita. maar één ding. Ik wil me laten zien aan de Tuhan wereld. cuma mau satu hal, aku mau memperlihatkan diriku kepada dunia. Ik ben meer dan Sandra. Saya lebih dari Sandra Die getrouwd is met Emil. yang nikah sama Pastor Emil. Hij is meer dan ik. Dia lebih besar Die daripada getrouwd is saya. dan Emil. Yang- Emil weer. Dan Sandra. Dia lebih besar dibanding Pastor Emil yang menikah sama Tante Sandra. Ja. Want de trouwheid heeft ook te maken met verbintenis, met Karena binding. kesetiaan itu berhubungan tentang satu verbintenis, Kesatuan. persatuan. Want als God niet met ons verbonden wil zijn, Karena kalau kita tidak terikat dengan Tuhan, als God niet met ons verbonden wil zijn, kalau Tuhan tidak mau mengikat dirinya dengan kita, als God zichzelf niet verbonden maakt met ons, kalau Tuhan tidak mau membiarkan dirinya terikat dengan kita, dan kunnen we niks verwachten van hem. kita nggak bisa mengharapkan apa-apa dari Tuhan. We hebben niets om op te staan, Kita nggak punya om tanah iets van dasar hem untuk te berdiri, verwachten. untuk mengharapkan sesuatu dari Hij Dia. is ons niks verplicht. Tuhan Yesus nggak punya berhutang apa-apa bagi kita. Dia tidak harus melakukan Maar apa-apa als bagi hij kita. met ons al verbonden is, Tapi kalau Dia sudah terikat dengan kita, hij is verplicht om te laten zien. maka Dia harus wajib memperlihatkan dirinya Ik kepada ben kita. een trouwe God. Aku adalah Allah En yang ik blijf setia. ook trouw. Dan aku akan tetap setia. Wil je naar de hemel? Kamu mau pergi ke surga? Dan zul je ook mij zien in Maka de kamu hemel. pun akan lihat saya di surga. Is dat de trouwheid of niet? Itu kesetiaan atau bukan? Ja, we willen allemaal naar de hemel. Kita semua mau rame-rame ke surga. En zodra je in de hemel bent, hij is op vakantie. Tiba-tiba datang ke surga, Tuhannya lagi liburan. Hij is gewoon op vakantie in Frankrijk. Lagi liburan di Perancis. Of hij is ergens bezig andere wereld aan het Atau lagi maken. sibuk membuat dunia yang lain di luar sana. Ik ben niet gelukkig met de mensen op aarde. Dia bilang, saya nggak happy nih sama orang-orang di dunia. Want de meeste mensen geloven meer in Darwin dan in mij. Soalnya orang-orang dunia sekarang nih percaya Darwin dibanding saya. Ze geloven meer in Darwin dan in mij. Mereka lebih percaya si Darwin Ze geloven dibanding meer in saya. horoscopen dan in mij. Atau percaya ke horoskop zodiak Ze gitu geloven meer dibanding in saya. een kepada allerlei Tuhan. menselijke bedenksels dan in mij. Orang-orang dunia lebih banyak percaya kepada pikiran-pikiran manusiawi dibanding kepada Tuhan. Nou, dan is het mijn schuld niet als ik wegga van deze wereld. Maka Tuhan bilang bukan salah saya kalau saya keluar dari dunia ini. Want ik ben een almachtige God. Karena aku adalah Tuhan yang luar biasa. Maha kuasa. Maha kuasa, Als het aan mij berkuasa. ligt, als het alleen maar aan mij Kalau itu ligt, bergantung pada Tuhan, ik kan gewoon een nieuwe wereld maken. Tuhan bisa nieuwe membuat dunia aarde. yang baru. Bumi yang baru. Want al die sterrenkundigen, die wetenschappers proberen al heel lang met mooie, met geavanceerde
telescopen. Karena orang-orang pada peneliti bintang-bintang, mereka tuh sibuk meneliti bintang-bintang pakai teleskop yang mahal, besar. En zij hebben zelf ook een hele dure, grote telescoop daar Dan buiten de aarde. mereka juga taruh teleskop di luar bumi Opdat ze dus helderder zien naar de verre supaya mereka ruimte. bisa lihat lebih jelas ke bintang-bintang di luar angkasa sana. Nou, wat bleek? Dan apa yang Ze hebben tot terbukti? nu toe niets gelukt om een aarde te vinden. Sampai saat ini mereka tidak menemukan bumi yang Er zijn lain. miljarden sterren. Banyak bintang-bintang, miliar, Elke miliar-miliar bintang. Elke ster is een bron van een galaxie. Een Dan setiap sterrenstelsel. bintang adalah sumber dari galaksi. Ja? Een bron van elke sterrenstelsel. Sumber dari semua galaksi. Want elke ster heeft een hele grote aantrekkingskracht. Karena setiap galaksi itu punya gaya gravitasi, gaya tarik yang Dat de keras. planeten alleen om de zon gaan draaien en niet andersom. Bahwa semua planet-planet itu berputar mengelilingi matahari dan bukan Want sebaliknya. er is geen enkele ster die draait om een andere ster. Karena tidak ada bintang yang berputar di putaran ke bintang lain. Begrijpen jullie wel? Of, het gaat niet. Oké, dus elke ster draait om. Elke planeet draait om ster. Setiap planet itu berputar mengelilingi bintang, satu bintang. Maar elke ster staat op zichzelf. Dan setiap bintang itu berdiri sendiri, nggak berputar Elke ster mengelilingi bintang draait lain. niet om andere sterren. Jadi setiap bintang berdiri sendiri, dia nggak muter-muter muterin bintang yang lain. De ster draait niet, zwerft niet, loopt niet. Hij blijft om. Bintang Bang. itu diam, nggak muter jalan-jalan, diam. Maar niemand is gelukt om een sterrenstelsel zoals de aarde te vinden. Ondanks al die geavanceerde telescopen. Tidak ada orang yang menemukan bumi lain seperti bumi kita yang kita diami ini. Ze blijven zoeken. Mereka terus mencari, Ze mencari dan investeren mencari. miljarden dus dollars, euro Mereka aan bikin- nieuwe ruimteschepen. Investasi bermiliar-miliar euro untuk pergi ke luar angkasa. Ja? Want de mensen zijn niet almachtig. Karena manusia itu tidak berkuasa seperti Er is Tuhan. geen andere ster en er is geen andere zon zoals onze sterrenstelsel. Tidak ada bintang Niks. lain dan matahari lain selain matahari yang ada yang kita punya. Niks is mogelijk om een andere aarde zoals onze aarde te vinden. Tidak mungkin, Het is itu onmogelijk. tidak mungkin untuk menemukan bumi lain seperti bumi kita ini. Zoals ook Darwin die probeert maar te zeggen en alle gelovigen achter Darwin te zeggen van wij komen uit apen. Seperti yang Darwin katakan, kita ini berasal dari monyet. Want er is nog steeds tot op vandaag niet gelukt om die missing link te vinden. Teori itu belum terbukti, nggak ada buktinya, ada missing linknya. En die missing link ligt dus niet zo ver weg. Ja, duizenden jaren. Dan missing linknya itu nggak jauh, beberapa ribu tahun yang lalu. Ja, terwijl ze hebben dus allerlei skeletten en overblijfselen van fossielen van mensen Mereka apen menemukan gevonden. fosil dari orang-orang, dari monyet jutaan, dari bertahun-tahun yang lalu. En ze hebben vastgesteld dat die mensenapen, die fossielen, waren dus miljoenen jaren oud. Dan mereka berkata, oh fosil itu jutaan tahun umurnya. Ze konden al die fossielen dus uitgevonden hebben. Mereka bisa menemukan semua fosil itu yang lamanya katanya Maar berjuta-juta de tahun yang missing lalu. link die maar tienduizenden jaren verwijderd is met ons, dat zeggen ze, dat konden ze niet vinden. Tapi missing link itu yang beberapa ribu tahun yang lalu, tidak lama, mereka nggak bisa temukan itu. Dus als je dus het schema van de mensenapen, die van fossielen en van ene molecuul bijvoorbeeld tot een rechtop lopende mens geworden. Jadi kalau saudara pernah melihat satu skema dari fosil sampai yang kecil sampai terus besar sampai jadi manusia, Geloof dat plaatje niet. jangan percaya gambar itu, bohong. Dat is duivels. Itu Dat ulah is si setan. antichrist. Itu Dat is antikristus. bedrog. Itu kebohongan. Dat is misleiding. Itu menyesatkan kita. Dat is Gods lasters. Itu bukan yang Tuhan mau.
Dat maakte dus de schepper onze God belachelijk. Itu membuat bikin guyonan untuk kepada Tuhan kita yang En dat menciptakan moeten we kita. ook onze kinderen leren. Dan itu yang harus kita ajarkan kepada anak-anak Want de kita. scholen worden ook overspoeld met al die informatie. Karena semua sekolah juga diberikan informasi seperti itu tentang Darwin. En hoe gaan we ermee om als gelovigen? Dan bagaimana kita harus bersikap seperti apa yang harus kita ambil Er sebagai is orang maar één ding percaya. mogelijk. Cuma ada satu hal yang mungkin. Vertel de waarheid. Amen. Ceritakan tentang Vertel kebenaran. de waarheid. Kebenaran. Geef het door. Ja. Beritakan Geef kebenaran. het door aan andere naties en volken. Ceritakan kebenaran itu kepada bangsa-bangsa yang lain. Want zoals daarnet hebben we gezongen, het koninkrijk van God is nabij Karena gekomen. seperti yang kita sudah nyanyikan, kerajaan Allah sudah mendekat. Het is naast ons, het is in ons, het is onder ons. Kerajaan Allah itu di samping kita, di bawah kita, di dalam Het is kita. hier Kerajaan op Allah aarde, ada in di deze sini, wereld. di bumi. Ja. En dan zoek niet verder naar andere sterren of wat dan ook. Jangan cari jauh-jauh keluar angkasa. Ja? En helemaal ook niet in horoscopen. Jangan cari di horoskop. En ook de tv's worden overspoeld ook met allerlei mediums. Di televisi juga kita lihat banyak orang yang bilang medium. En ik zag in het begin, ze draaien allemaal dus dat programma dus vrij laat in de avond. Saya lihat dulu programma tentang medium itu tuh ditayanginnya malam-malam Maar banget. nu ook tussen twee programma's zenden ze ook uit. Tapi sekarang kadang-kadang mereka juga siarkan itu tentang medium. En dan zetten ze dus een paar mensen achter het programma, dat je dus die persoon kan bellen. Mereka kasih lihat orang yang standby. Kalau saudara mau telepon bisa telepon mereka. En dan je kunt allerlei vragen stellen. Dan saudara die bisa tanya banyak pertanyaan kepada mereka. En je kunt dus zeker antwoorden krijgen. Dan bisa juga dapat jawaban dari mereka. En het lijkt allemaal zo mooi. Dan jawabannya kadang-kadang Te bagus-bagus. mooi om waar te zijn. Terlalu bagus Te supaya itu mooi. terlalu Niet waar? menjadi kenyataan. Want ze zijn in staat om uit te stippelen jouw levensfase. Karena mereka Komende dagen, komende maanden, komend jaar. mereka bisa kasih tahu apa kehidupan saudara bulan depan, tahun depan, besok. Waar komt het vandaan? Dari mana datangnya hal-hal itu? Dat zogenaamd inzicht. Suatu pengetahuan. En de duivel is niet alleen maar bezig met zulke dingen. Dan si iblis nggak cuma menyibukkan dirinya dengan hal En seperti ze itu. komen verder ook in huizen, in gewone huizen. Mereka juga datang ke rumah-rumah biasa. Heb je een zogenaamd lastig kind? Apa saudara punya anaknya bandel misalnya? En je kunt een beroep doen op iemand die alles weet over een kind. Saudara dat bisa lastig minta is, tolong dat kepada orang brutaal is. yang tahu bagaimana menangani anak nakal. Een onhandelbaar kind. Anak yang nggak bisa dibilangin, bandel Dat is banget. nu trend gewoon ook weer. Nah, ini sekarang lagi ngetren. En dan kun je dus nou kijken naar zo'n programma. Saudara bisa lihat acara-acara seperti Dan itu. zie je een persoon, een man. Dan saudara lihat seorang laki-laki. En die heeft dus een geest die in staat is om het kind te doorgronden. Dan dia bisa melihat roh dari anak itu, jiwa anak Nou, hij itu. kan dus dat onhandelbaar kind dus genezen. Dan dia bisa menyembuhkan herstellen. anak yang nakal itu. Dat het kind dus een braaf kind Bahwa geworden. anak yang nakal itu jadi anak baik setelahnya. Een aardig, een lieve kind. Anak yang manis, Vol begrip voor de ouders. yang penuh pengertian bagi orang Die kan tuanya. goed groeien, meegaan met de omgeving, met thuis die situatie. Yang bisa bergaul dengan lingkungannya di rumah. Wie wil dat niet? Siapa yang tidak mau anak baik seperti itu? Maar dat biedt ook de duivel. Tapi itu juga yang iblis tawarkan. Dat mensen geen vat meer hebben op hun eigen kinderen. Bahwa banyak orang yang gak bisa menangani anaknya sendiri. En ze laten over aan de wereld. Dan mereka menyerahkan Die in de anak-anaknya hand van de duivel is. ke dunia, ke orang-orang dunia. En ze laten opvoeden en overspullen met allerlei inzicht, kennissen van niet van God. Dan mereka biarkan mereka pengetahuan dari dunia yang bukan dari Tuhan itu menyelesaikan masalah mereka. Hoe gaan we om Bagaimana kita harus mengambil met sikap zulke situatie? dengan situasi yang demikian? Vertel de waarheid. Amen. Ceritakan kebenaran dari firman Tuhan. Leer dat wij
ontzag hebben voor God. Belajar bahwa kita punya rasa hormat bagi Tuhan Want dat is kita. het begin van alles wat zuiver is, Karena wat itu adalah oprecht permulaan is. dari semua yang murni. Als we niet kunnen geloven in God dat Hij zuiver is, Kalau kita tidak bisa oprecht percaya is, kalau ya, Tuhan itu murni, dat Hij super rein is, kalau Tuhan itu benar-benar sungguh Hij is suci, de bron van alle reinheid, Tuhan itu sumber dari segala kesucian, geloof niet in die God van Abraham, Isaac en Jacob. jangan percaya kepada Allah Abraham, Ishak dan Yakub. Want dan kan Hij onszelf niet genezen en bevrijden. Kan dia tidak bisa menyembuhkan kita, membebaskan kita. Van actie krijg je reactie. Dari aksi kita ada reaksi. Als we tot God komt, komt Hij ook tot ons. Kalau kita datang kepada Tuhan, maka dia akan mendekati dirinya Want juga Hij kepada heeft kita. alles al gegeven. Kan dia sudah memberikan segala sesuatu kepada Vanaf kita. het moment dat Hij de aarde schiep, Dari awal permulaan dia menciptakan bumi ini, Hij legde daar al hier in deze aarde alles wat rein is, wat mooi is, wat dia heilig letakkan is. segala sesuatu yang murni dan suci. Zonder heiligheid, zegt de Bijbel, we kunnen God niet zien. Tanpa kesucian kita tidak bisa melihat Tuhan. Nou, zie het maar gewoon simpeler, makkelijker als wij niet rein zijn en zuiver zijn. Kalau kita tidak murni dan tidak suci, Zuiver en rein zijn in al onze motivatie. murni dan suci di segala motivasi Waarom heb ik hati God kita, nodig? mengapa saya butuh Tuhan? Kunnen we hem niet zien. Kita tidak bisa melihat dia. Want hij voelt zich niet benodigd door de mensen. Karena dia tidak merasa kalau kita butuh dia. Hij voelt zich dus niet bevreesd. Dia tidak merasa Door kalau de kita mensen. punya rasa respect, takut, dan hormat En akan als je dia. hem niet nodig hebt, dan komt hij ook niet bij ons. Dan kalau kita tidak butuh dia, dia juga Want hij tidak akan wil niet datang kepada voor kita. niks komen bij Karena ons. Tuhan Amen. gak mau datang sembarangan ke Als dalam we kehidupan bidden, maar we kita. hebben geen geloof of weinig geloof, dan Kalau zullen kita we ook berdoa, niets ontvangen. Tapi kita nggak punya iman, kita nggak akan terima apa-apa. Je moet gewoon stevast in je geloof. Untuk kita Sterk, berdoa, kita harus standvastig. kuat dan teguh dalam iman Hebben we kita. al gesproken met die heilige God? Apakah kita sudah berbicara dengan Allah yang suci itu, yang kudus Zorg itu? dan dat wij zuiver blijven. Pastikan bahwa kita juga murni. Want we hebben toch gesproken? Karena kita kan sudah berbicara dengan Als Allah je yang twijfelt suci. dat je hebt gebeden en dat betekent gesproken hebt met God. Kalau saudara ragu-ragu apakah saudara sudah berbicara dengan Allah yang suci, Het heeft dus het heeft geen nut om nog te geloven dat wij iets ontvangen hebben. nggak ada gunanya lagi untuk percaya kalau kita akan terima sesuatu. Heel simpel toch? Als je weet je hebt gesproken met God, twijfel er nooit meer aan. Kalau saudara tahu, saudara sudah berbicara dengan Tuhan dalam doamu, jangan ragu-ragu. Want als we hebben gebeden, hij is geen mens. Karena waktu kita berdoa kepada dia, dia bukan Hij is manusia. niet iemand achter een tv die als een medium zich voordoet. Tuhan itu bukan seperti orang yang di belakang, yang disiarin di televisi duduk nungguin Hij is telepon. niet iemand alsof hij een horoscoop kan bedenken. voor Tuhan ons. itu bukan orang yang bisa memikirkan, oh ini horoskop ini bakal terjadi seperti ini. Dia tidak seperti itu. Hij is geen verschijning, hij is geen schaduw. Tuhan Yesus itu bukan penampakan, bukan bayangan juga. Als en wanneer je hebt gebeden en gesproken tot God, Waktu kita sudah berbicara, berdoa kepada Tuhan, zorg dat je zuiver bent. Amen. pastikan Simpel. hati Gewoon. kita itu Hou het murni. gewoon simpel. Ja? Simple, itu sederhana. Want dan weet je, ik heb gesproken Maka saudara tahu, aku sudah berbicara dengan Tuhan. met God. Dengan Tuhan. Dus verspil de tijd niet meer om met andere gedachten te leven. Jadi jangan buang-buang waktu kalau kita hidup dengan pikiran yang berbeda. En stel je die frustrerende vraag voor God. Dat maakt God dus frustrerend. Jangan of yes wel. Stel de frustrerende. Juist. Stel Tanyakan die frustrerende vraag niet. niet toh. Nee. Ya. Jangan tanya pertanyaan yang bikin frustasi itu. God, waar is uw antwoord? Jangan tanya, Tuhan, jawaban Tuhan ini mana? God zal nooit ons antwoorden. Tuhan gak akan jawab kita. Want dat maakt God, dus onze God, frustrerend. Karena met itu die vraag. membuat Tuhan kita jadi frustasi kalau kita tanyanya Alsof gitu hij terus. nalatig is om ons te beantwoorden. Seolah-olah Tuhan itu gagal, lalai untuk Alsof menjawab hij doa dus een kita.
vergeten God Seolah-olah is. Tuhan itu Tuhan yang pelupa. Ja. Hij Ditanyain vergeet. terus. Oh ja, Emil, ja inderdaad, ik ben vergeten. Je hebt gelijk. Kan nggak mungkin Tuhan bilang, oh iya Emil, kamu benar, saya lupa. Broeders, als ik zo'n God heb, Kalau Tuhan saya seperti itu, je zult mij al eerder vinden achter de kassa bij Albert Heijn. saudara akan lihat saya bukan di sini, tapi di kasanya Albert Heijn. Ik ga daar lekker geld verdienen bij Albert Saya Heijn. kerja di sana. Of bij Macro, of bij Atau di andere Makro bedrijven. atau di perusahaan Oh ja, lain. ik ben vergeten, ik heb ook een diploma als elektroniek. Oh saya lupa, saya juga punya diploma. Nee, broeders en zusters, dat mogen wij niet. Jangan Vragen. tanya seperti itu, saudara. God is God als je hebt gebeden, als. Kalau saudara sudah berdoa, Hou het vast, ik heb gesproken met hem. pegang Amen. teguh dan percaya, Simpel. aku sudah berbicara dengan Hou Tuhan. het gewoon vast. Pegang itu erat-erat, aku sudah Heer, berbicara dengan Ik Tuhan. heb u gesproken. Tuhan, aku sudah berbicara dengan Engkau. En behandel hem niet als een mens. Dan jangan bergaul dengan Tuhan Als seperti een dengan manusia. vergeetachtige God. Seolah-olah Tuhan kita itu pelupa. Want hij blijft en hij is zuiver. Karena Tuhan kita itu murni. Psalm 18 hebben we gelezen. Een beginpunt ook dit jaar. Mazmur 18 kita sudah baca, juga awal mula dari tahun 2015. Ja. Hou dit vast nog steeds voor ons dit jaar. Ingat ini dan pegang firman ini juga untuk sepanjang tahun 2015. Vers 26. Ayat Psalm yang ke-26. Ja. U bent trouw voor de trouwe. Terhadap orang yang setia, engkau berlaku setia. Amen. Amen. Hij is trouw voor de trouwe. Dia setia untuk orang yang setia. Ja. En zo ook als je bent getrouwd, je bent trouw ook voor degene die je bent getrouwd. Begitu juga Mee kalau getrouwd. saudara sudah menikah, saudara setia kepada pasangan hidup Daar saudara. hoef je niet meer te vragen. Nggak usah ditanya-tanya lagi kesetiaan saudara. Het is, je verspilt je tijd om steeds maar te vragen, ben je trouw? Saudara Nog membuang-buang waktu kalau saudara bertanya, mij. apa kamu masih setia kepada saya? Masih setia nggak? Masih setia nggak? Nou, helaas bij mensen dus anders. Sayangnya manusia itu berbeda dengan Tuhan. Maar dit geldt wel voor God. Tapi ayat 26 ini berlaku bagi Tuhan. U bent trouw voor de trouwe Setiap orang yang setia, terhadap orang setia en engkau setia. volmaakte voor de volmaakte. Terhadap orang yang tidak bercela, engkau tidak bercela. Wat betekent dit nou? Apa sih artinya firman ini? Hij is makkelijk, die ook makkelijk met God omgaat. Tuhan itu mudah bagi orang-orang yang mau dengan mudah Hij doet bergaul niks dengan Dia. moeilijks met Tuhan- mensen die ook niks moeilijks doet met hem. Tuhan gak menyusahkan orang-orang yang tidak menyusahkan Tuhan. Hij is simpel. Dia- Hij Tuhan houdt itu sederhana. van simpel. Tuhan menyukai kesederhanaan. En hij is nederig, hij is zachtmoedig. Dan Tuhan kita itu rendah hati. Dia Hij is, lemah lembut. Wel vastberaden. Tapi dia juga penuh dengan satu keteguhan. Hij is ijverig, Dan dia itu juga orangnya, apa tuh Iver ya, keteguhan. maar niet koppig. Tapi tidak keras kepala, saudara. Amen. Hij is toch niet koppig? Nee. Tuhan kita kan nggak Mijn keras God is kepala. niet koppig. Tuhan saya tidak keras kepala. Mensen zijn soms helaas koppig. Manusia yang kadang-kadang keras Want wij kepala. hebben koppen. Karena kita punya kepala. Maar wees standvastig en vastberaden, broeders en zusters. Tapi biar kita menjadi teguh dan En tetap niet koppig maju zijn. terus. Jangan keras kepala, saudara. Want als ik koppig ben, Karena kalau kita keras kepala, ben ik wel vastberaden, tapi saya berteguh kerja keras, maar op mijn eigen wil. tapi dengan Op mijn kemauan eigen saya, standpunt. karena keinginan saya, Op mijn eigen idee. karena ide-ide saya. Maar vastberaden zijn, Tapi berteguh, sta je op Gods woord. kita berteguh atas firman Tuhan. Ja? Wees vastberaden voor de Bijbel. Biar Amen. kita teguh dan terus teguh karena firman Tuhan. Dan ben je trouw en zuiver. Maka kita akan menjadi setia dan tidak bercela. U bent Seperti yang trouw voor firman de Tuhan trouwe, tuliskan. volmaakte voor de volmaakte. Terhadap yang setia engkau setia, terhadap yang tidak bercela engkau tidak bercela. Zuiver voor de zuivere. Engkau juga murni bagi orang-orang yang murni. Amen. Maar voor de sluwe ongrijpbaar. Tapi engkau
For the sluwe, tetapi terhadap engkau yang terhadap orang yang bengkok engkau berlaku belat-belit. Een sluwe, ja, als een slang. Bengkok, licik kalau bahasa Ongrijpbaar. Belandanya. Seperti ular, Het is moeilijk om een belut Sulit. te vangen, te pakken. belut. Weet je wat een belut is? Paling. Paling. Al, een al. Een uil. Itu susah untuk menangkap belut. Kalau Kita- seperti belut, Niet alleen maar een uil, bukan cuma belut niet saja, alleen maar een vis, bukan cuma ikan, maar zelfs een dier die op 4 poten loopt. tapi kadang-kadang binatang yang kakinya 4 Het is vaak ongrijpbaar. seringkali sulit untuk Heb je ditangkap. gezien op tv nieuws? Saudara lihat di berita Wat zijn die dieren die allemaal dus los lopen? binatang apa aja yang lolos Afgelopen keluar. nieuws? Wie heeft weer nieuws gezien afgelopen tijd? Moet ik je een keer vragen. Ja? Dat zijn er 2 lama's. Ja? Oh ya, lamas ya. 2 lama's. Dua lamas yang ik zag lama op apa ya? tv nieuws die Lama. lopen zo rond. En mensen, Dua lamas kabur. Yang mereka coba tangkap. Ya, klopt. terwijl dat dier is zo groot. Bijna als een Binatang paard itu of een gede- ezel of besar. zoiets. Ja? Seperti keledai. Groter dan ik. Tapi lebih besar dibanding saya. Nog groter dan 2 Emils. Lebih als ze besar koppelen dibanding achter elkaar. 2 Pastor Ja. Emil ditempel. Maar die lama is ongrijpbaar. Tapi lamanya itu kabur, nggak gampang ditangkap. En terwijl de dier heeft vacht, Binatang itu punya een lange nek. punya leher panjang, En ik dacht bij mezelf, bulu-bulu. waarom is het zo moeilijk joh mensen om die lama te... Kenapa kok susah banget tangkap si lama itu yang kabur? Ik bedenk mezelf, ik ga even een houding maken. Ik ga springen. En dan op de Saya nek pikir gewoon, kalau saya mau ditangkap, saya bakalan siap-siap ambil kuda-kuda, saya loncat tangkap lamanya. en dan maar denk ik, nee. Tapi saya pikir lagi, Nee, die enggak. mensen hebben echt hun best gedaan. Mereka udah lakukan yang terbaik buat tangkap binatang itu. Ze zijn echt dierenvanger. Mereka orang-orang yang biasa ngurusin binatang. En ik heb alleen maar een grote mond. Dan saya cuman ngomongnya aja besar mau tangkap Op dat moment. Hè. pada saat itu. Broeders en zussen, u bent volmaakt voor de trouwe, volmaakt voor de volmaakte. Zuiver voor de zuiver, maar voor de sluwe ongrijpbaar. Firman Tuhan berkata, terhadap yang suci engkau berlaku suci, tetapi yang bengkok engkau berbelat-belit. Ja? Voor de sluwe ongrijpbaar. Buat yang bengkok, yang Voor orang mensen die licik, moeite engkau hebben met belat-belit. geloof in God. God is ongrijpbaar, onbegrijpelijk. Buat orang-orang yang sulit mengerti tentang iman dalam Yesus, Tuhan itu tidak bisa mereka tangkap. God natuurlijk is niet van plan om zichzelf moeilijk te maken. Tuhan tuh nggak berencana buat membuat orang itu susah. Nee, hij is een hele makkelijke God. Tuhan kita Allah yang mudah. Hij is een hele makkelijke God ook in omgang. Dia juga mudah untuk bergaul. Ben je makkelijk in omgang? Apa saudara mudah bergaul? Ben je makkelijk in omgang? Wij? Mudah apa enggak bergaul? Ja, ik ben aardig, ik ben lief. Iya, saya orangnya baik. Ik maak iedereen mijn vriend, Saya vrienden. berteman dengan semua orang. God is nog makkelijker in omgang dan Tuhan dat jij verwacht. Lebih gampang Luister. untuk bergaul dibanding Hij apa yang staat kita open pikirkan. voor alle mensen. Tuhan itu terbuka bagi setiap orang. En ik sta niet altijd open Dan saya voor iedereen. nggak terlalu terbuka buat semua orang. Want soms nggak vind selalu. ik mezelf ook een beetje moeilijk. Een Kadang-kadang beetje. saya juga pikir saya agak-agak susah bergaul. Sedikit Ik susah. ben niet altijd zo makkelijk. Saya nggak selalu Niet gampang altijd. bergaul. Tidak selalu. Hallo? Geldt dit ook soms bij jullie? Apakah ini juga Toch? berlaku bagi En saudara? God is makkelijk, toch? Super Tuhan- makkelijk in omgang. Tuhan tuh mudah bergaul. Hallo? Hij is makkelijk voor alle mensen, Mudah. ongeacht huidskleur, Bagi taal, setiap orang. achtergrond, Gak masalah armen, kulitnya rijken, warna iedereen. apa, kantongnya setebal apa, datang dari mana, gak masalah. Hij Tuhan mudah. is niet kiezen, keurig, nee, jou kies ik, nee, jij niet, helaas. Je hebt Tuhan- een andere huidse kleur Tuhan dan nggak mij. pilih-pilih, kamu kulitnya kurang bersih. Tuh. Hè? Kok warnanya beda, ik saya ben nggak een mau. Hebreeën. Nee, jij bent een Chinees. Nee, Saya, sorry. Tuhan nggak bilang, saya orang Yahudi, kamu orang Cina. Saya nggak mau bergaul.
Tuhan kita nggak seperti itu. Hij zo mijn God is, Kalau dia Tuhan kita seperti itu, ga ik werken bij Albert Heijn. saya kerja di Albert Heijn. Makkelijker, lekker geld verdienen dan hier staan om God te dienen. Lebih gampang ambil uang di sana dibanding melayani Tuhan. Kalau Tuhannya seperti itu ya. hij is niet zo. Tapi Amen. dia tidak demikian, saudara. Ga om met die makkelijke God. Bergaulah dengan Tuhan yang mudah itu, mudah En bergaul. maak jezelf juist simpel en Dan niet zo moeilijk. buat diri kita sendiri itu sederhana, jangan bikin susah. U bent de redder van het vertrapte volk. Karena engkaulah yang menyelamatkan bangsa yang tertindas, ayat 28. En wie zich hoog wanen, brengt u ten val. Tetapi orang yang memandang dengan congkak, kau rendahkan. U bent het die mijn lamp doet schijnen. Engkaulah yang membuat pelitaku bercahaya. Want onze lamp is vaak een knipperlamp. Pelita di situ ditulis lampu yang kita punya kadang-kadang mati nyala. Onze lamp is vaak alleen maar verkeerslicht. Karena lampu kita seringkali kayak lampu lalu lintas, nyala, mati, nyala, mati. Rood. Merah. Als het maar alleen maar rood is, dat is prima, duidelijk. Kalau merah terus itu nggak apa-apa, jelas merah. Nee, soms springen we ook naar groen. Kadang-kadang hijau. Je weet het niet zeker, is dat rood of is dat groen? Kadang-kadang nggak bingung, merah, hijau. Onduidelijk, moet ik gaspedaal remmen of juist remmen? Saya mesti Of ngerem apa gaspedaal mesti remmen? ngasih Moet ik gas? gaspedaal trappen of juist de rempedaal trappen? Bingung kan jadinya Moet merah, ik stoppen hijau, of remen door apa oranje ngegas. rijden? Ah. Oranye terus Ja. En dan opeens springt Apa hij berhenti? weer ook naar groen. tiba-tiba loncat lagi warnanya ke hijau. Dat is toch geen lamp die echt duidelijk schijnt? Itu kan bukan lampu atau pelita yang terus En bercahaya God dengan zegt jelas. van, u bent het. Tapi Tuhan Dit woord, berkata, David zegt, u bent het. Die Firman ini mijn berkata, lamp doet schijnen. karena engkaulah Tuhanlah yang membuat pelitaku bercahaya. Amen. Hij is Amen. simpel. Dia itu Hij doet simpel. maar één ding. Tuhan lakukan Hij satu doet hal. onze lamp die niet duidelijk is, doet schijnen. Tuhan membuat lampu kita, pelita kita yang kurang jelas, itu bercahaya. Opdat wij echt ook het licht voor de wereld mogen zijn. Supaya kita boleh menjadi terang bagi Dat wij dunia. ons licht schijnen voor Bahwa mensen. terang kita boleh bercahaya bagi orang lain. God kan ons hierbij helpen. Tuhan bisa bantu kita, saudara. Want vaker hebben we veel moeite met mensen omgaan. Karena seringkali kita susah bergaul dengan Wij zijn manusia niet orang lain. altijd makkelijk Kita nggak selalu omgaan gampang met bergaul. mensen. Wij zijn niet altijd ook duidelijk met wie wij bevriend willen zijn. Dan kadang-kadang kita juga nggak jelas mau temenan sama siapa. Wij zijn niet altijd zo zonder voordelen. Kita kadang-kadang juga punya Halo? judgement gitu, penghakiman buat Wij zijn orang-orang. niet altijd zo onracist. Kita nggak selalu nggak rasis. Jadi kadang-kadang rasis. Niet altijd zo makkelijk. Kita nggak selalu gampang. Niemand kan ons hart eigenlijk zien. Tidak ada yang bisa lihat hati kita. Je maakt mensen als jouw vriend, Saudara berteman dengan orang lain, membuat seseorang jadi teman maar saudara. eigenlijk ook niet iedereen. Tapi nggak semua orang dijadiin teman. Niet iedereen kan met mij bevriend zijn. Nggak semua orang bisa jadi teman saya. Als we echt gewoon open hart zijn voor de Heer. Kalau kita Mijn terbuka lamp bagi niet Tuhan. is altijd duidelijk van licht. Pelita saya, lampu saya kadang-kadang nggak selalu jelas. Dus daarom hebben we God nodig. Oleh karena itu kita butuh We Tuhan. hebben God hartstikke nodig. God Kita- is belangrijk. Sungguh-sungguh butuh Tuhan, Dia yang terpenting. En daarom dienen wij God en niet de mammon. Oleh karena itu kita melayani Tuhan dan bukan melayani Mamon. Want het licht kan niet uit of aangezet worden door de mammon. Karena lampu kita, pelita kita tidak bisa bercahaya karena Mamon. De mammon doet juist de tegenovergestelde. Mamon melakukan yang sebaliknya Tuhan Hij lakukan. doet onze lamp juist uit. Dia memadamkan lampu kita. Uit. Dipadamkan, dipadamkan bagi Tuhan. Maar aan voor de wereld. Tapi lampunya nyala bagi dunia. Dat is wat de wereld nodig heeft. Itu yang dunia Mammon. butuhkan, Mamon. Ja. Als we willen leven alleen maar hier op aarde, je hebt alleen maar één ding nodig, mammon. Kalau saudara cuma mau hidup di dunia ini saja, saudara cuma butuh satu hal, Mamon. Ja. Met mensen, zonder mensen, mammon hebben we nodig. Hidup sama orang lain sendirian, yang kita butuhkan di dunia, Mamon. Ja. Want zonder mammon kun je niet leven. Karena op tanpa aarde. Mamon kita nggak bisa hidup di dunia. En je kunt niet omgaan met anderen.
Dan saudara nggak bisa bergaul dengan orang lain. Je kan het niet op een goede manier omgaan met mensen. Saudara nggak bisa bergaul dengan cara yang baik dengan orang lain. Kan gewoon niet. Nggak bisa. Wil je bellen, dan moet je ook bellen met een telefoon. Saudara mau telepon, mesti bayar. Maar als je een Pakai hele telepon. oude toestel van nog 2G systeem heeft, Kalau saudara handphonenya masih 2G, dan kun je niet bellen met andere toestel die werkt op 3G. saudara nggak bisa telepon yang 3G, ya 3G. 3G bahasa Indonesianya nggak ada. 3G. En als je nog zo'n oud toestel hebt, Kalau saudara handphonenya masih lama, en kun je niet eens gewoon een sms sturen met het plaatje erin. handphone lama nggak bisa kirim SMS pakai gambar. Ja? Dan kun je alleen maar een bericht sturen die werkt op grond van MMS. Kalau mau pakai gambar cuma bisa pakai MMS. Weet je nog wat MMS is? Dat is niet meer van deze tijd. Maar vroeger moet Udah je nggak wel. zaman. Dus MMS sudah ketinggalan zaman saudara. Tapi dulu masih oke. MMS keren. is een systeem dat werkt op SMS, maar dan kun je ook nog een plaatje, een afbeelding ook meesturen. MMS seperti SMS tapi bisa pakai kirim gambar juga. Dus dat betekent je moet gewoon afstand doen van al die oude dingen. Jadi biar Weg mobil ermee en koop handphone maar yang gewoon een toestel van deze tijd. handphone yang lama dibuang aja, beli yang baru. Ja? En zo kan je omgaan met anderen. Dan begitu saudara bisa bergaul dengan orang lain. Maar als je zo koppig bent, Tapi kalau saudara begitu keras kepala, ik hou alles van ouderwets, antiek. saya suka yang antik-antik. Ja? En schoenen, Zaman antiek. lama, saya suka ya sepatu antik. De jas, antiek. Jasnya juga antik punya. Mijn haar, antiek. Rambutnya potongannya juga Mijn harus bril, antik. antiek. Kacamatanya harus Zelfs antik. tot je tandenvulling. Sampai Tandvulling. ini Antiek. isi tambal lobang juga mesti antik zaman dulu punya. Want vorig jaar ben ik naar tandarts geweest. Karena tahun lalu saya ke dokter gigi, Dus hij verving mijn tandvulling. dia ganti semua yang bolong-bolong, tambalannya diganti. Want dat was al ouderwets. Dulu itu udah ketinggalan zaman soalnya tambalannya. Dat heet dus amalgam. Hè? Amalgam. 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 Gam. Oh, gam. Amalgam. Amalgam. Dari amalgam. Nou, dus hij heeft vervangen met nu die witte spul. Dia ganti yang pakai warnanya weet ook weer? putih sekarang. Witte spul. Ganti yang warnanya putih. Dulu amalgam Hoe heet ook weer? Die warnanya kayak witte spul? besi. En dan dus Geen nu, idee. ik heb dus 2 verschillende kleuren. Eventjes, ja. Jadi dulu saya Ah. gambarnya beda, warnanya giginya beda. Dus hier zie je dus een zilverkleur. Yang sebelah Tandvulling. kiri di gigi saya dulu warnanya silver, amalgam itu. Nou, die andere is een witte kleur als yang lain de tand zelf. Dus, warnanya putih, je mirip ziet sama bijna geen gigi. verschil in. Hampir nggak kelihatan bedanya. Nou, dat heb je dus nu. Nah itu zaman sekarang, tambalan Dus je zaman moet sekarang. inderdaad meegaan met de tijd. Nah, kita harus ikut bersama dengan perubahan waktu. Want dat is gewoon iets nieuws. Nah itu sesuatu yang baru. En die ouderwetse die gaan ze dus niet meer gebruiken. Yang lama-lama nggak dipakai lagi. Maar met God, broeders en zusters. Tapi bersama dengan Tuhan, saudara sekalian. God is al vanaf het begin gewoon ouderwets. Tuhan itu dari pertama emang sudah lama of ketinggalan zaman. Ja. Hij gaat niet mee met de tijd. Tuhan nggak ikutan dengan waktu, perubahan waktu. Want hij is niet beïnvloed door tijd. Dia tidak dipengaruhi Hij oleh is zaman, niet oleh afhankelijk waktu. van tijd. Dia tidak bergantung kepada waktu. Dus willen we God volgen zoals die tijd van toen, Apakah duizenden jaar geleden. Kita mau mengikuti Tuhan seperti 1000 tahun yang lalu, Lees je Bijbel. baca firman Tuhan. Dan zul je die ware, die zuivere God hier in de Bijbel ontdekken. Maka kamu akan melihat Allah yang suci di firman Tuhan ini. En die God is trouw en zuiver gebleven Dan tot op Tuhan vandaag. itu tetap setia dan suci sampai hari ini. Ja? Laat je dus vernieuwen. Perbaharui diri kita, En word biarkan niet diri kita diperbaharui. gelijk als de wereld van Dan vandaag. biar jangan kita sama seperti dunia saat ini. Ja? En dan als wij gebruik maken van allerlei instrumenten van vandaag, Dan kalau kita pakai banyak technieken, om teknik God te kennen, zaman sekarang untuk mengenal Tuhan, het is prima. gak apa-apa itu Maar boleh. maak het gebruik als alleen maar een hulpmiddel. Tapi pakai semua itu sebagai bantuan saja. Maar de bron is hier. Tapi sumber tentang Tuhan itu ada di sini, di firman Tuhan. Nou, het laatste, het is ons gelukt om de preek op zondagen bijvoorbeeld.
Beberapa waktu yang lalu itu kita berhasil Kort untuk geleden, nog niet zo lang geleden. belum lama Ja. Kunnen dus zetten dus op WhatsApp. eh, WhatsAppen. Nee, Ja, de YouTube. preken. Nee, oh ja, maar dat bericht heb je ook gezet op ya. WhatsApp. Jadi udah beberapa waktu kemarin kita bisa Dat is toch taruh mooi. kirim link khotbah hari Minggu itu lewat WhatsApp. Ja. Dus voor degene die de preken niet kon horen, omdat je moet dus bepaalde taken doen. Jadi buat Gemeente, beberapa zoals, orang yang daarachter. nggak bisa hadir mendengar Bij, khotbah, misalnya harus zondagschool. jaga ke zondagschool atau crash, Dan kun je ook dat bericht meteen op je WhatsApp ontvangen. Wanneer de preek beschikbaar is gesteld. saudara bisa langsung terima berita, wah khotbah hari Minggu sudah tersedia di YouTube. Nou, dankzij je WhatsApp kunnen we dat bericht ook versturen Nah, aan karena mensen. WhatsApp, kita punya WhatsApp, kita bisa kirim berita itu ke Dan orang hoef je niet lain. meer elke avond te checken op YouTube. Wanneer staat nou de YouTube Jadi- of de preek beschikbaar. Jadi nggak usah langsung tiap hari, tiap malam diliatin YouTube. Udah ada belum ya khotbah minggu lalu? En vanuit de link van de WhatsApp kun je gelijk ook daarop klikken en dan je wordt meteen verbonden met YouTube. Linknya itu yang di WhatsApp bisa langsung diklik, langsung dengerin Ja. khotbah hari Minggu. Nou, het is simpel toch? Itu sesuatu yang Het is simpel, makkelijk. mudah. Zo kunnen we omgaan met de techniek van vandaag. Begitu kita bisa bergaul dengan teknik zaman sekarang, Maar saudara. uiteindelijk gaat het niet om die techniek. Tapi pada akhirnya bukan tentang semua Het teknik yang gaat kita om de miliki, preek, het gaat om de boodschap. tapi tentang firman Tuhan, khotbah dari Daar firman moeten we Tuhan. ons eigenlijk richten. Kita harus mengarahkan diri kita Want kepada stel firman als Tuhan. WhatsApp niet meer werkt. Karena sekarang bayangkan kalau WhatsApp nggak bisa Stel als dipakai lagi. YouTube niet meer beschikbaar is. Tiba-tiba YouTube udah nggak ada lagi. Stel als YouTube niet meer in de lucht is, uit de lucht. Tapi kalau YouTube nggak bisa kita akses lagi, Hoe dan? bagaimana? Apa yang harus kita lakukan? Zorg je zelf dat je altijd honger blijft. Apakah kita harus pastikan diri kita supaya kita haus dan En lapar? geven we de schuld aan WhatsApp en YouTube. Dan kita karena nggak bisa dengerin firman Tuhan, karena WhatsApp nggak ada, YouTube nggak ada, En- kita salahin YouTube En sama als WhatsApp. iemand vraagt, heb je gehoord, heb je geluisterd naar de preek? Dan kalau ada orang tanya, kamu udah dengar belum khotbah hari Minggu? Nee, mijn toestel doet het niet. Mijn Jawabannya, abonnement is waduh, afgesloten. Nggak bisa nih, abonemennya mati. En dan YouTube, ik ben ook, of YouTube is niet beschikbaar. YouTube juga nggak bisa ada akses lagi, udah We nggak bisa kunnen dipakai duizenden en lagi. één redenen Ada 1001 waarom alasan wij dus niet naar de preek kunnen luisteren. mengapa kita tidak bisa mendengarkan Maar khotbah. de waarheid is, Tapi kebenarannya adalah we zijn lui gewoon. kita malas. We zijn afhankelijk niet van God, maar alleen van de hulpmiddelen. Kita bergantung bukan kepada Tuhan, tapi kepada semua Alleen alat-alat aan de yang bisa bantu mammon. kita. Hanya kepada Dat is mammon. mammon. Itu Al de mammon. rijkdom, al de bezittingen, als het geld, technieken, alles wat de wereld ook beschikbaar stelt. voor Semua ons. kekayaan dunia yang ditawarkan dunia itu mammon. En dan zal God ook niet zo makkelijk mee omgaan met ons. Kalau kita berlaku seperti itu, maka Tuhan akan bergaul juga dengan sulit dengan kita. Dan hou je jezelf eigenlijk ver verwijderd van God zelf. Dengan tidak sadar kita lakukan, kita menjauhkan diri dari Tuhan. Wij dus doen een afstand Kita sendiri yang God. menjauhkan diri dari Tuhan. en niet andersom. Dan bukan Tuhan yang jauh dari kita. Laatst bij Bidstone hebben we gehoord een overdenking over gebedshuis. Hari ini di Bidstone kita dengar tentang rumah doa. Nou, gebedshuis, het huis van God is een gebedshuis. Rumah Tuhan adalah rumah doa. En eerlijk, wie weet dat hier niet? Dat het een gebedshuis is. Siapa yang tidak tahu kalau Halo? rumah Tuhan itu Iedereen rumah weet doa? dat? Semua orang tahu? Tahu. Ja? Echt? Ya benar. Wie weet het niet? Mag Siapa ik yang je tidak hand tahu zien? boleh Wie weet angkat het tangan niet? loh. Zie je? Kijk naar je broeder en zus. Niemand Jadi het niet semua orang weet. tahu. Iedereen weet het, toch? Semua orang tahu. Anders dan heb ik gezien jouw... Karena kalau Hand saudara tidak tahu, opgestoken. saudara angkat tangan. ja. Dus in werkelijkheid, de gemeente is een gebedshuis. Jadi pada kenyataannya jemaat Tuhan adalah rumah doa. Is het simpel? Apakah itu Simpel simpel? toch? Het is alleen Simpel. maar om te bidden. Rumah tempat Als untuk eerste berdoa. om te praten met God. Yang pertama yang kita lakukan untuk berbicara dengan Om te Tuhan. luisteren naar het woord. Untuk mendengarkan firman Tuhan. Maar ook om echt te spreken tot God. Tapi juga Amen. untuk berbicara Halo? dengan Tuhan.
om te praten met God. bicara, berkomunikasi. En als je hebt gesproken met God, dan wil je meer Dan gesprekken met God. Kalau saudara udah pernah Hallo? merasakan bicara sama Tuhan sekali, saudara mau lebih lagi ngomong sama Tuhan, lebih banyak. Dan hou je jezelf trouw om te praten meer Dan en saudara vaker akan met setia God. untuk berbicara dengan Als je dat Tuhan. hebt ervaren als mooi, heerlijk, Kalau saudara sudah merasakan berbicara om dengan te Tuhan praten itu met God, dan wil sesuatu je yang baik, meer. maka Tuhan praten. akan merasakan dan mau lebih lagi, lebih lagi. Wie houdt van praten hier? Siapa yang suka berbicara? Hou je niet van praten? Ik wel hoor. Saya suka loh bicara. Ik hou van praten. Saya suka berbicara. En als iemand houdt te praten met jou, Kalau ada orang yang suka berbicara dengan saudara, zulke mensen zoeken juist jou eerder dan andere mensen die niet houden van praten. mereka akan cari saudara yang suka ngomong dibanding yang pendiam. Hallo? Heb ik gelijk of niet? Saya bener nggak? Dan wil je meer praten met die persoon. Maka saudara akan mau ngomong sama orang yang suka ngomong, Dan bukan wil yang je diam. graag delen al je ervaringen, je situatie, van alles en nog wat. Saudara mau share situasi saya Je vindt het seperti gewoon ini. heerlijk om te praten. Dan rasanya nikmat untuk berbicara sama orang yang suka bicara juga. Maar zo zie ik ook Gods. Gitu juga saya melihat Tuhan. Want onze God en jouw God, luister goed, hij houdt van praten. Tuhan kita Simpel. suka berbicara. Hij houdt heel Simpel. veel zelf van praten. Dia suka berbicara. Bicara. Mensen houden niet zoveel praten. Manusia yang Niet tidak zoals terlalu onze suka God. bicara sama Tuhan kayak Tuhan bicara sama Want kita. anders dan gaan we met z'n allen gewoon makkelijk met die God gewoon praten. Karena kalau enggak bahkan mudah Dat is bagi bidden, kita toch? untuk berbicara sama Tuhan. Praten, tweerichtingsverkeer. Itu bicara, Praten. dua Want arah. dat is gebedshuis. Itu rumah doa Om te praten. untuk Wij berbicara. praten, communiceren met God door middel van lofprijzing. Kita bicara komunikasi dengan pujian. Ja, want wij zingen hem toe. Karena kita bernyanyi untuk dia. Dia dengar. Hoe zingen wij? Het eerste lied Bagaimana kita dan? nyanyi tadi lagu pertama Nee, de tweede dan. Hè? Groot is Tweede. uw trouw. Ja, ja. Hoe zing je ook weer? Groot is uw Groot trouw, is o uw Heer. trouw, o Heer. Besar kasihmu, kasih setiamu. Wat zijn we aan het doen? Apa yang sedang kita lakukan? Groot is uw trouw, o Heer. Besar Wat ben je kasih aan het doen? setiamu. Heb je gezongen? Saudara Iedereen? nyanyi nggak tadi? Wat waren we aan het doen? Kita lagi ngapain Hah? tadi? Praten met hem. Kita bicara, berkata Met kepada een muziek dia. erbij, met een lekkere Pakai musik, pakai een melodi, symfonie en een melodie. En dan ada groot nadanya. is uw trouw, o Kita Heer. nyanyi, Toch, je zegt besar toch kasih iets setiamu tegen hem Tuhan. toe. Kita katakan kepada Je dia. praat niet met elkaar, groot is uw trouw, Kita o nggak Heer. bilang, kasihmu besar. Dan ga ik weglopen, ik vind eng. Saya kalau saudara nyanyinya buat saya takut, Want we saya gaan lari. ons niet richten op mensen op dit moment. Kita nggak mengarahkan diri kita kepada Je manusia richt op saat God. itu. Ja. Kita arahkan Daarom kepada komen wij bij Tuhan. elkaar. Oleh karena itu kita datang di Daarom sini. bundelen we de kracht om te Kita- laten zien. Heer, wij houden van u. Kita bersama-sama, kita kasih lihat kepada Tuhan, Tuhan kami mengasihi En Engkau. niks kan mij scheiden van die liefde. Dan tidak van ada God. yang bisa memisahkan En daarom saya laat je je dari ook kasihmu. zien. Oleh karena itu kita perlihatkan. Je laat je zien, Kita jezelf, perlihatkan diri kita, je liefde. kasih kita. En valse zingen, het maakt niet uit. Kalau suaranya fals nggak Een apa-apa zachte saudara. stem, een kleine stem, het Saudara, maakt suaranya niet kecil uit. nggak apa-apa juga. Want wij zijn totaal allemaal verschillen van volume, van, Karena kita semua krachten, berbeda. van die Suaranya ene heeft een hele berbeda. grote buik en die kan heel hard zingen. Yang satu mungkin perutnya agak besar, bisa suaranya En besar. de ene een zo klein en daarom Yang satu, groot. yang satu perutnya kecil nyanyi jadi besar kasihmu. Ik wil zingen, ik kan niet meer zingen. Saya nggak bisa nyanyi. Mijn maag is te klein. Perut saya kekecilan. Ik heb een kleine ruimte voor de lucht hierin. Saya ruangannya kecil supaya ada buat udara di perut saya. Maar jong en klein, groot en oud, wij kunnen allemaal zingen. Tapi kecil, Wij besar, spreken muda, hem tua, toe. kita bisa bernyanyi, kita berkata kepada Tuhan, Ya. bernyanyi bagi Dia. En dat is mooi. Amen. Dan itu adalah sesuatu yang En indah. dan de Vader is zo blij mee. Dan Bapa kita di surga begitu En hij bahagia, stort zijn senang. zegen uit.
Dan dia curahkan berkatnya. Hij is zo makkelijk in omgang. Bapa kita di surga begitu mudah dalam pergaulan. Hij geeft ons veel meer dan wat wij nodig hebben. Dia berikan kepada kita lebih Veel meer. dari yang kita butuhkan. Maar soms zie je dat nog niet. Kadang-kadang kita nggak lihat itu. Maar wel als je doorgaat met God. Tapi kita bisa lihat kalau kita maju terus bersama Dan dengan zie Tuhan. je op die weg dat al die dingen beschikbaar zijn gesteld door Maka God. kita lihat di jalan kita Uitweg. banyak hal yang Tuhan sediakan. Pemecahan dari masalah. Uitweg van alle problemen. Jalan keluar Zeker weten. dari semua masalah Als kita. je doorgaat, dan zie je al die pakketjes Kalau gewoon kita op maju je terus weg. bersama dengan Tuhan, voor jou. kita lihat paket diantar Want wij di jalan leven kita. altijd naar de toekomst. Karena kita maju selalu Je untuk moet masa niet lopen depan. met zo'n hoofd naar Jalannya jangan kayak gini saudara, palanya ke belakang. Nanti nggak lihat ini ketabrak. En dat is niet Gods schuld, zoals vele mensen zeggen. God, waarom gebeurt dit in mijn leven? Dan itu seperti orang-orang yang bilang, Tuhan kenapa nih terjadi dalam kehidupanku? En de vader lacht daarboven. Dan Bapak di surga cuma ketawa. Mijn kind, Anakku sayang, als je loopt, kalau kamu hou jalan, je ogen gericht op mij. kepalanya di depan, lihat kepadaku, jangan ke belakang. Loop niet als een eend naar achter. Jangan jalan kayak bebek. Kepalanya ke belakang. Zelf een zombie, broeders en zusters. Zombie aja Weet je saudara wat ya. een zombie? Saudara tahu zombie? Heb je ooit een zombie gezien op tv dat die Pernah kan lihat zo zombie di televisi? draaien? Huh? Nee. Zombinya jalannya kepalanya Loopt nggak ke belakang. altijd zo. Hè? Zombinya jalannya selalu begini. Die kijkt nooit zo. Nee, Dia dat is nggak geen lihat kanan zombie kiri, van ke belakang. Steven Spielberg. Bukan zombinya Steven Spielberg. Dat is een andere soort zombie zeker. Niet van die bekende regisseurs. Itu bukan zombie yang di televisi. Maar helaas lopen soms de christenen als zombie. Seringkali banyak orang Kristen jalan seperti zombie. Ze zijn nog dood, nog leven. Mati enggak, hidup juga males. En ze zijn niet als engelen, Tapi enggak seperti malaikat. maar ze zijn eng. Ya, enggak bisa diterjemahin. Ze lopen Bukan seperti als malaikat een tapi engert menyeramkan. in plaats van als engelen. Enggak seperti malaikat tapi seperti orang-orang Ze maken de menyeramkan. wereld eng, Mereka membuat dunia itu menjadi seram. want ze leven als een zombie. Dan mereka hidup seperti zombie. Ze leven niet, maar ze zijn ook niet dood. Mereka tidak hidup tapi tidak mati. Ze kunnen wel praten, Mereka bisa berbicara, nee, maar ze doen niks. Hè. tapi mereka tidak lakukan Ze maken apa-apa. mensen alleen maar en kinderen bang. Mereka cuma menakuti anak-anak dan orang-orang Gelukkig, lain. dat is fictief. Untung zombie itu cuma bohongan. Maar leef voor de Heer. Tapi mari kita hidup bagi Tuhan. Want wij bevinden ons in het gebedshuis van Karena God. kita ada dalam rumah doanya Tuhan. Dan moet je richten op God alleen. Maka kita harus mengarahkan Je diri legt kita je kepada leven Tuhan alleen saja. in Gods handen. Kita taruh hidup kita di tangan Tuhan. Als je naar een ziekenhuis gaat, Kalau saudara datang ke rumah sakit of je opgenomen bent in het ziekenhuis, atau diopname di rumah sakit, wie vertrouw je daar? siapa yang saudara percaya? Lichamelijk, je vertrouw je lichaam aan de dokter. Kita daar. percayakan tubuh kita Letterlijk, ke dokter-dokter di rumah sakit. Ja? Je zoekt mij niet als pastoor. Saudara nggak akan cari Pastor Emil di rumah sakit. En de zuster vraagt, wat wilt u? Ik zoek voorganger Emil hier. Kalau susternya datang, ibu mau apa? Saya cari Dat is Pastor Emil. verkeerde huis. Bukan, itu rumah salah. Je moet naar Bukan rumah dokter sakit. Jansen zoeken Harus daar. cari dokter Jansen. Ik zoek naar verpleegster zuster Nani daar. Saya cari suster Nani. Waarom? Zij zorgen voor jou. Karena mereka yang ngurus saudara di rumah Als je sakit. naar een huisarts gaat, ja, Kalau saudara ke dokter, dan moet je vragen naar dokter Vlasveld. Dat is mijn huisarts. saudara cari dokter Vlasveld. Itu Dus dokternya ik Pastor kom zijn Emil. praktijk binnen, praktijkkamer. Saya masuk ke prakteknya dokter, ruang prakteknya dokter. Nou, ik ga hem gewoon als een dokter met hem. Saya bergaul dengan dia seperti bersama ik dokter. heb dit. Saya Wat- bilang, dokter saya keluhannya ini nih. Oh, dan gaat hij mij helpen met de kennis, inzicht die hij heeft. Dia bantu saya dengan Ik pengetahuan leg yang dia mijn handen miliki. dus in hem. Saya percayakan tubuh saya. Als je naar het ziekenhuis Di gaat, tangannya je dia. legt je leven, je lichaam eigenlijk aan de dokter. Kalau aan kita het ke rumah huis. sakit- Daarom heet het ziekenhuis.
huis. Kita serahkan tubuh kita yang sakit ke tangan dokter En di als je rumah naar sakit. een restaurant of een eethuis Kalau kita gaat, ke restoran, wat ga je doen? Eten bestellen daar. saudara pesan makanan, Dan moet je echt geloven, vertrouwen gewoon wat de kok ze allemaal kan maken. saudara harus percaya apa yang semua kokinya bisa makan, bisa buat, bisa masak. Als je begint te eten, ga je nog kijken wat er allemaal in jouw eten zit? Nee toch? Je gaat meteen scheppen in je mond, of Kalau- niet? Kalau saudara pesan makan, lihat dulu apa langsung hap-hap makan. Of niet? Even kijken ya, ik vertrouw dit eten niet. Coba dicek dulu, saya nggak percaya nih sama makanannya. Het ziet er als bami panggang. Babi. Babi panggang. Itu terlihat seperti babi panggang. Maar ik vertrouw het vlees niet. Het is niet goed gebakken volgens Tapi mij. saya nggak percaya ini kayaknya dagingnya kurang matang. 30 jaar lang hier, ik heb nooit getwijfeld aan het eten in het restaurant. 30 tahun saya tinggal di sini nggak pernah saya ragu-ragu sama makanan di restoran. Maar daarom bidden wij altijd voor het eten, toch? Makanya kita doa dulu We saudara danken sebelum hem. makan. Hier- Kita berterima kasih kepada Tuhan. Alle mogelijke giften maakt het, ontgiftet het. En Tuhan semua zegen yang dit. kotor, yang beracun dalam nama Yesus bersih. Alle mogelijke, dus insecten of zo, of wat dan ook. Atau Heer, bakteri, insek yang ada di makanan. Kita berdoa dat geeft geen effect meer op mijn gezondheid. bahwa itu tidak Amen. ada pengaruhnya untuk Is dat kesehatan mogelijk? saya. Oh ja, zeker. Apa itu mungkin? Pastinya. Ja, zeker. Pasti mungkin. Ja. En dan geloof je gewoon in de Heer. Maka kita percaya di dalam Maar je Tuhan. vertrouwt ook wat de kok heeft gekookt. Tapi gemaakt kita juga voor jou. percayakan apa yang koki sudah Je masak. stelt geen vraag meer aan de ober. Kita nggak tanya lagi ke pelayannya. Ja, zoals Gordon Ramsay. Seperti Gordon Ramsay. Hoe is het gesteld daar in de keuken? Dia nggak tanya seperti dia tanya itu di dapurnya gimana. Oh, ik ga naar Minke. Oh, saya mau ke Mingke, En dan ga je even naar de keuken. saya mau lihat dapurnya. Dan maak je gewoon de koelkast, de koelingen even Saya open. buka kulingnya, Dan ga je even een kijkje nemen onder de tafels, de hoeken. En dan, lihat di kolong meja. ik zou zeggen, doe dat niet. Jangan lakukan gitu ya saudara di Want je restoran. zult echt naar buiten teleurgesteld zijn. Nanti saudara keluar kecewa. Je zult echt dik teleurgesteld zijn. Bakalan kecewa kalau lakuin seperti itu. Want dat vaak is onhygiënisch. Karena seringkali di sana Helaas. kotor. Ja? Doe Tidak dat niet, hygiënisch. niet. Dus eet maar na jouw etensgebed. Amen. Jadi kalau pesan makanan, Dan makan, zal udah doa, ons niks langsung makan. gebeuren. Maar zo is ook als je naar eethuis gaat. Je vertrouwt gewoon je leven aan de kok. Begitu juga kalau Eten. kita ke restoran, kita percayakan hidup kita kepada juru masaknya. En zo doen we ook in de gemeente Gods. Begitu juga di jemaat Tuhan, Amen. di gereja Tuhan. De gemeente is het gebedshuis. Jemaat ini adalah rumah doa. Dan vertrouw je gewoon op de God die hier is. Dan kita percayakan kepada Tuhan yang ada di sini. Want anders ga naar eethuis. Karena kalau tidak, pergi aja ke restoran. En als je ziek bent, ga naar ziekenhuis. Kalau saudara sakit, ke rumah sakit. Maar ook hier kan God ook ons genezen. Tapi Amen. juga di sini Tuhan bisa sembuhkan U kita. bent de redder van het vertrapte volk. Engkaulah yang menyelamatkan bangsa yang tertindas, ayat 28. Ja? U bent de redder van het vertrapte volk. Engkau De hele adalah wereld, menyelamatkan bangsa yang Ja? tertindas. Ligt onder de voeten van de duivel. Seluruh dunia ini ada di kakinya De iblis. hele wereld is vertrapt door de duivel. Seluruh dunia ini tertindas oleh si iblis. En daarom stellen we ons nederig Oleh karena itu kita rendahkan en hati kita makkelijk in dan omgang mudah met God. dalam bergaul bagi Tuhan. Want wie zich hoog wanen, brengt u ten val. Siapa yang memandang dengan congkak kau rendahkan. U bent het die mijn lamp doet schijnen. Kau yang membuat pelitaku bercahaya. U, Heer, mijn God, verlicht mijn duisternis. Tuhan Allahku menyinari kegelapanku. Amen. Hij is simpel. Amin. Dia Hij is sederhana. gewoon simpel. Dia Hij sederhana. doet de duidelijke dingen in ons leven. Dia lakukan hal yang jelas dalam Dus ga kehidupan gewoon kita. makkelijk met die God. Mari kita bergaul dengan mudah dengan Dan Tuhan. stelt hij ook zich heel makkelijk met Maka ons op. dia akan bergaul dengan mudah dengan Want kita. hij is trouw voor de trouwen. Karena dia setia terhadap yang setia. Hij is volmaakt voor de Dan dia volmaakten. tidak bercelah, sempurna bagi yang berlaku sempurna. Amen. Hij is volmaakt voor ons. Dia sempurna bagi Die kita. vervolmaakt willen zijn. Yang mau disempurnakan. Ja? Wij willen
Of God wil dat wij vervolmaakt worden. Tuhan mau supaya kita selalu Want God disempurnakan. zegt, ik ben heilig. Karena Tuhan bilang aku adalah kudus. Wees ook hij Jadilah heilig. kudus. Hij kan niet omgaan met onheilige. Dia tidak bisa bergaul dengan yang Onheiligheid. tidak kudus. En de hele Bijbel hier in het Oude Testament Dan lezen seluruh we Alkitab over di onreinheid. Perjanjian Lama kita baca tentang ketidakkudusan. Maar het verschil is met het Nieuwe Testament, Tapi perbedaan dengan Perjanjian Baru, als de Joden die rein zijn, orang-orang Yahudi yang kudus, die in aanraking zijn gekomen met de onreine Joden, yang berhubungan dengan atau bersentuh dengan orang yang tidak bijvoorbeeld die suci, schuldig zijn bevonden van fouten, van zonden, atau orang yang berdosa, ja, en dan gaan ze ook, die reine mensen, ook onrein. jadi di Perjanjian Lama, kalau ada orang yang kudus dan dia bersentuhan atau berhubungan dengan orang yang berdosa yang tidak kudus, maka dia sendiri akan menjadi tidak kudus. Maar dankzij Jezus, Tapi karena Yesus heeft de wet, de kracht van de wet omgedraaid. Yesus sudah mengubah aturan dari hukum itu. Want hij maakte zichzelf eerst onrein. Karena dia membuat dirinya sendiri tidak kudus. Door wat? Dengan apa? De preek van vorige week. Khotbah minggu lalu. Door mijn zonden. Karena dosa saya. Al mijn fouten. Dia menanggung semua kesalahan Zelf saya. voor morgen heeft hij al gedragen. Bahkan aan het kesalahan kruis. untuk besok, Tuhan Morgen. Yesus sudah tanggung di kayu salib. Mits ik beleid al die fouten en zonden. Asalkan saya mengaku Want dosa saya. hij staat altijd klaar met vergeving. Karena Tuhan Yesus selalu siap sedia dengan pengampunan. Voordat ik weer een nieuwe zonde gaat doen. Sebelum saya melakukan dosa Halo? selanjutnya, dia sudah siap Luister, mengampuni. hij staat al klaar met een nieuwe zonde van mij. Nieuw vergeving, nieuw zonde. Tuhan Yesus Ja, siap untuk Je hebt mengampuni gelijk. Hij staat al dosa. klaar met de vergeving voor een nieuwe zonde. Tuhan Yesus sudah siap sedia mengampuni dosa selanjutnya yang akan kita bikin. Dat is onze God. Itu Tuhan kita. Dus daarom hij kan alles vergeven. Dia bisa ampuni segalanya. Als ik beleid. Kalau Die saya zonde. mengaku, Als ik maar mengakui zeg, dosa saya. sorry Heer. Kalau kita katakan maafkan Het aku spijt Tuhan, me Heer. maafkan aku, Ik heb berouw. aku menyesal. Doet God moeilijk Apa volgens de Tuhan, woord? menurut Nee. firman Tuhan, apakah Hij Tuhan heeft akan menyusahkan meteen kita? op dat moment vergeven. Tidak, Tuhan akan langsung Meteen. mengampuni Hij kita. doet nooit te moeilijk. Langsung diampuni. En als hij nooit klaar staat met een nieuwe zonde, Dan kalau mij. dia tidak pernah siap sedia, als hij nooit staat klaar Kalau dia- eerder met de vergeving, kalau dia tidak siap sedia dengan pengampunan untuk dosa kita yang belum kita lakukan, dan dosa zal kita di masa depan, hij dus een hele nalatige God zijn. maka dia adalah Allah yang melalaikan kita. Hij kan dus of bewust of onbewust of per ongeluk mijn zonde niet vergeven. Dan Tuhan seperti itu, nggak sengaja atau sengaja nggak mengampuni kita. En we hebben niks aan zulke God. Dan kita nggak bisa ambil apa-apa dari Want Allah yang hij seperti is itu. ver dan trouw. Karena dia itu tidak setia kalau dia Hij is lakukan ver seperti dan itu. zuiver. Dan dia tidak murni. Hij is niet duidelijk met zijn licht. Dia tidak jelas dengan cahayanya. Hij knippert soms. Dan dia kelap-kelip. Ja. Hij is niet duidelijk als hij zo'n God Kalau is. dia Allah seperti itu, dia tidak jelas. Nee, hij is geen mens. Tapi dia bukan manusia. Daarom hebben we nodig. Oleh karena itu Die kita God. butuh dia. Met u, Heer, omdat u trouw bent, omdat u volmaakt bent, omdat u zuiver bent, Bersama dengan Kau Tuhan, karena Engkau setia, suci, tidak bercela. omdat u de redder bent van Karena mij. Engkau penyelamatku. Want u bent mijn licht, mijn lamp. Karena Engkau adalah pelitaku, cahayaku. En vers 30. Dan ayat yang ke-30 berkata, Met u stom ik af op een lege bende. Met mijn God beklim ik de hoogste muur. karena dengan Engkau aku berani menghadapi gerombolan. Dan dengan Allahku aku berani melompati tembok. Hallo, amen. Dan hou jezelf zuiver. Dan kita menjaga diri kita murni. Je bent nergens meer bang voor problemen. Kita nggak usah takut Wat lagi dan akan ook. masalah atau apapun juga.
Problemen zijn alleen maar eigendom van deze wereld. Masalah itu cuma milik dunia ini. Neem die problemen niet mee om God te benaderen. Jangan bawa-bawa masalah untuk mendekati Maar Tuhan. wees zuiver in Tapi ons biar kita geloof. boleh menjadi murni dalam iman kita. En dan durf je echt alles. Maka kita berani. Met u stom ik af op een lege bende. Kita akan berani seperti yang dikatakan di ayat 30. Dengan kau aku berani menghadapi gerombolan. Dan zul je altijd ook standvastig zijn. Maka kita juga akan selalu berani dan siap dan tegar. Dan heb je een sterke geest Kita in je punya geloof. roh yang kuat. Ja. Dan dalam weet iman. je, ach, ik kan toch praten Dan kita met tahu, God. saya kan bisa berbicara dengan Tuhan. Gak En- usah takut. En als ik heb gesproken met mijn God, Kalau aku sudah berbicara dengan Tuhanku, ik ben nergens meer bang voor. aku nggak takut apa-apa lagi. Hallo? Amin. Je hebt gesproken met hem. Kita sudah berbicara dengan En dat Tuhan. kan niemand van ons afpakken. Tidak ada yang bisa ambil itu dari kita. Want je hebt al gesproken, je hebt al je woorden gezegd tegen Karena hem. kita sudah berbicara, mendengarkan kata-kata kita kepada Tuhan. En God heeft ook zijn woord ook gesproken Dan Tuhan tot juga jou. sudah berbicara balik kepada kita. En dat neem je mee. Dan itu yang kita bawa. Want dat is Gods. Hij Karena is itu trouw. adalah Tuhan. Dia Hij bercahaya. is standvastig. Dan dia tegar. En vers 31, Gods weg is volmaakt. Adapun Allah jalannya sempurna, ayat 31. Amen. Het woord van de Heer is zuiver. Janji Tuhan adalah murni. Het woord, zo staat het, maar daar staat het tussen de belofte van de Heer Di is bahasa Belanda zuiver. dikatakan firman Tuhan adalah murni, tapi di bahasa Indonesia dibilang janji Tuhan adalah murni. Ja, het woord. Firman Maar zo Tuhan. is het ook. Elk woord van God is een belofte. Tapi juga dengan demikian firman Tuhan adalah janji Tuhan. Mijn woorden zijn niet altijd een belofte. Kata-kata saya tidak selalu sebuah janji. Als wij praten met elkaar, Kalau kita berbicara satu dengan yang lain, vaak het is maar zomaar. seringkali bicaranya begitu aja. Soms bedoel je ook helemaal niks mee. Kadang-kadang nggak ada maksud tersembunyi di belakang itu. Maar vaak het is helemaal geen belofte. Seringkali Toch? bukan janji yang kita bicarakan Wat dengan betekent saudara een belofte? kita. Apa artinya Je janji? belooft iets. Kita menjanjikan Je sesuatu belooft om kepada iets orang te lain. doen. Kita of te menjanjikan geven. untuk melakukan sesuatu atau memberikan Je sesuatu. maakt jezelf schuldig. Kita bikin kita bersalah karena kita Als berjanji. God spreekt, dan doet hij zijn belofte toe. Kalau Tuhan berbicara, Dia memberikan janji. Dus broeders en zusters, Jadi saudara als je sekalian, hebt gehoord iets van God, kalau saudara sudah mendengar hou sesuatu het dari vast Tuhan, als een belofte. pegang itu erat-erat sebagai suatu Want janji. elke belofte heeft een vriend nodig. Karena setiap janji punya Om teman, die butuh teman. belofte te doen nakomen. Supaya janji itu menjadi En wie is kenyataan. die vriend van de belofte? Dan siapa teman janji itu? Trouwheid. Kesetiaan. Hallo? Trouwheid. Kesetiaan. Belofte doen zonder trouw, niks waard. Menjanjikan sesuatu tanpa kesetiaan nggak ada harganya. Zo ook als een man en vrouw gaan trouwen, dan Begitu doe je juga een belofte tegenover Jika dua orang degene. menikah, menjanjikan satu dengan yang lain, Het moet toch waar zijn, die belofte, janji itu harus dinyatakan. zonder kleine lettertjes. Tanpa ada tulisan kecil-kecil. Toen ik ging trouwen, alleen maar één keer, hè, dus dat kan alleen maar één keer. Waktu Dus saya ik moest menikah, voorbereiden. cuma satu kali, saya harus menyiapkan. Want ik heb nog nooit eerder gedaan. Karena saya nggak pernah nikah Ja, sebelumnya. logisch toch? En ik ben gezegend met heel veel vrouwen in mijn leven. Dan saya diberkati dengan banyak wanita Ik dalam ging om met kehidupan heel saya. veel vrouwen. Saya punya teman wanita, Oh. banyak teman wanita. Ook in de kerken, allerlei Di gereja. geestelijke, kerkelijke gebeurtenissen. Di gereja, Oh, ik ben God dankbaar met al die vrouwen, letterlijk. saya figuurlijk. mengucap syukur kepada Tuhan untuk teman-teman wanita yang banyak di sekeliling saya. Ik zie hoe vrouwen honger en dorst naar geestelijke dingen. Saya lihat bagaimana wanita itu seringkali haus dan lapar akan hal-hal yang rohani. En een gemeenteweekend in Duitsland. Waktu itu saya ada retret di Jerman. In een van de sessies we gingen bidden voor iedereen Di eigenlijk. salah satu sesi kita berdoa bagi banyak orang. En opeens, ik ben benaderd door iemand, wil je voor die mensen bidden? Tiba-tiba ada yang mendekati saya dan dia berkata, kamu mau nggak doa buat orang itu? Nou, dan ging ik lopen naar die groep mensen. Terus saya pergi mendekati orang-orang itu.
En wie stonden daar voor mij? Dan siapa yang berdiri di depan saya? Vrouwen, alleen maar Wanita, vrouwen. semuanya wanita. Een stuk, ik weet niet meer, 6, Nggak tahu ada 7, 6 orang, 8. 7 orang, 8 orang. En dan alleen maar vrouwen. Wanita semuanya. En dan nou, dan Heer, zegen hen. Dan saya berdoa Tuhan berkati. En dan ik leg me gewoon mijn handen. Saya Ik raak letakkan hen tangan niet saya. eens. Saya nggak pegang mereka. In Jezus' naam. Saya berdoa in Yesus naam. Oh, dalam nama Peng. Yesus. Eentje. Mereka rebah. Mereka rebah. Saya doakan mereka rebah. Dat komt niet door mijn charisma, broeders Itu en bukan zusters. karena karisma saya, saudara sekalian. Dat komt niet door mijn mannelijkheid. Bukan karena kemacoan saya. Dat komt niet door mijn Bukan. aftershave. Bukan juga bau aftershave saya. Mereka langsung rebah. Bukan karena saya. Nee, ik zeg in Jezus' naam. Saya cuma bilang dalam nama Yesus. En opeens die vrouw, middenleeftijd, Dan die tiba-tiba viel neer. ada banyak wanita yang rebah. Ik ging naar de tweede. Terus saya doakan yang In Yesus' kedua naam. dalam nama Yesus. Die tweede viel neer. Yang kedua rebah juga. Viel neer. Yang ketiga, Iedereen, 4, één voor één. satu-satu, Uiteindelijk ze semuanya liggen rebah. allemaal op de grond. Semua rebah di lantai. Vrouwen allemaal. Semuanya wanita. Een andere Bijbelstudiegroep in Amersfoort. Dan juga ada Bible study di Amersfoort. Inderdaad, ook een hele groepje van vrouwen. Banyak een stuk juga of 5, 6. wanita. Alleen 1 man, Ada denk ik, 5, 6. toen. En dan, nou, we leren allerlei dingen. Uiteindelijk tot ook over de Heilige Geest. Dan kami belajar tentang banyak hal, salah satunya tentang Roh Kudus. Nou, de man die ook vaak ook meekwam, die komt er niet op Dan die dag. Banyak laki-laki yang biasanya datang, Dan mereka stond nggak ik datang hier hari itu. alleen maar met vrouwen. Jadi saya di situ sama dengan En wanita-wanita dan ik nodig saja. uit. Wie wil nu gedoopt worden met de Saya Heilige Geest? saya tanya, siapa yang mau dibaptis Roh Kudus sekarang? Oh ja, iedereen Oh, komt semuanya weer voor langsung mij staan. baris. Bilang, oh saya mau, saya mau, saya mau. Oké, ben je bereid om vervuld te worden met de Saya Heilige tanya, Geest? kamu siap untuk dipenuhi Roh Kudus? Oh ja, ze staan al zo met Oh ya, handen mereka opgeheven. semua langsung udah angkat tangan, siap sedia. Ze luisteren, ze kijken niet meer naar mij. Mereka ze nggak staan lihat al saya zo. lagi, mereka Honger en angkat tangan, dorst naar God. menantikan Roh Kudus, lapar dan haus akan Roh En ik Kudus. zeg nu, ontvang de Heilige Dan Geest. saya berkata, nu sekarang terima Roh Kudus. En dan eentje begon ook in tongentaal te Dan satu spreken. langsung mulai berbicara bahasa roh. En niemand is een Chinees. Nggak ada orang Cina di situ. Maar opeens toen ik bad voor iemand daar, een mevrouw. Tiba-tiba waktu saya berdoa buat salah satu wanita di situ, En opeens ze sprak in mijn oren, ze sprak Chinees. dan kok saya dengarnya dia ngomong bahasa Cina. Maar ik heb nooit begrepen wat een Chinees is. Tapi Ik saya- spreek geen Chinees. Mandarin. Maar ik Saya hoor... nggak tahu. Saya cuma dengar dia berkata bahasa Cina. Dus ik hoor in mijn oren, hey, je spreekt Dan Chinees. saya dengar, kamu ngomong bahasa Cina nih. Dus ik vroeg haar later Saya tanya. naar de dienst. Saya tanya setelah kebaktian itu, saya tanya kepada dia. Mevrouw, spreek je Chinees? "Eh, Ik dacht dat zij gewoon God loven. Dus, Bu, kamu ngomong in bahasa Chinees. Cina ya? Saya maar tanya ze was dia. helemaal geen Chinees. Dia bilang, enggak, saya bukan orang Cina. Nee, ik spreek geen Chinees. Enggak, saya nggak bisa. Ik spreek een nieuwe taal. Ik weet niet wat het is. Saya berbicara bahasa baru. Een dongentaal. En ik zeg, je spreekt echt in mijn oren als een Chinees. De klanken. Ja. Di kuping saya Want ik verstond terdengarnya ook geen seperti bahasa Chinees, Cina. ya. Saya juga nggak ngerti. Dus broeders en zusters, vrouwen zijn echt inderdaad gezegende Jadi wezen. Amen. Wanita diberkati. Maar wat wou ik vertellen eigenlijk dan niet? Over Ya, Sandra. Sandra, setia. Oh ja, dus Saya harus dan ini. moet ik een briefje schrijven. Saya harus tulis satu surat menyiapkan pernikahan En in saya. het begin, wauw, ja, wat moet ik schrijven? Ja? Waktu saya harus lakukan itu, saya mikir, aduh mau nulis apa ya? Mijn leven is nu afhankelijk alleen van dat briefje. Hidup saya bergantung pada surat yang saya akan tulis. En stel als zij dus later het niet bevalt, hoe dan? Nanti kalau dia udah nikah tiba-tiba nggak suka gimana nih? Waarom heb je dat gezegd tegen mij? Kenapa Die kamu belofte. bilang seperti itu waktu kita nikah? En ik kan niet meer veranderen, toch? Saya nggak bisa ubah kan kalau udah dibikin sekali waktu En ik pernikahan. kan die voorganger die mij dus ons gehuwelijkt hebben, sorry, we hebben verkeerd gedaan. Kunnen we er nog een keer over doen? Dan saya nggak bisa tanya sama pastornya, kita waktu itu salah boleh nggak kawin lagi, nikah Dat kan lagi? niet.
Nggak bisa saudara. Ga maar door met je Langsung maju leven. terus dengan hidupmu. Het wordt alleen maar mooier daarna. Amen. Setelah itu menjadi lebih indah dan lebih indah. Maar het is inderdaad niet makkelijk om een belofte te doen. Itu tidak mudah untuk melakukan Het is suatu nooit janji. makkelijk om een belofte te doen. Tidak pernah mudah untuk berjanji. Luister, het hoort niet makkelijk te zijn om een Seharusnya belofte te doen. tidak mudah untuk berjanji. De Bijbel waarschuwt ons. Geef niet zo makkelijk een belofte tegen Firman Tuhan mengatakan kepada kita, jangan sembarangan bikin janji. iemand. Ik ga je bellen, ja. Luister, ik ga je bellen. Nanti saya telepon ya. saya telepon ya. Jeetje. Ik wacht al een jaar. Wah, saya sudah Die tunggu persoon heeft me setahun. nog nooit gebeld. Nggak pernah Jongen, ditelepon. jongen. Janji terus. Via WhatsApp. Jee. Lewat WhatsApp juga. 3 jaar later nog steeds blanco. 3 tahun ditungguin WhatsApp-nya nggak Dat is dikirim-kirim. mensen, amen. Dat Itu is een mens. manusia berjanji. Maar God is gelukkig niet zo. Tapi Tuhan tidak seperti itu. Daarom wees niet zo makkelijk met een belofte doen tegen iemand. Jadi jangan mudah berjanji, saudara. Ja? Eén belofte maakt ons al meteen schuldig. Satu janji berarti kita punya satu Maar zo hutang. is ook onze God. Begitu juga dengan Tuhan kita. Dit woord, de Bijbel, is een boek van beloftes. Firman Tuhan ini adalah buku tentang janji Tuhan. Dus je moet respect hebben hier op dit woord, op Kita de harus Bijbel. Amen. menghargai firman Tuhan ini. Zo is Hij, zo zit Hij in elkaar. Begitulah Allah kita. Gods weg is volmaakt. Jalan Allah Het sempurna woord van de adalah Heer is sempurna. zuiver. Ayat yang ke-31. Jalannya sempurna, janji Tuhan adalah murni. Wat betekent de belofte? Dus naar die vertaling, de belofte is zuiver. Jadi apa artinya menurut bahasa Indonesia janji Tuhan itu murni? Er zitten geen kleine lettertjes Janji daarachter. Tuhan tuh nggak ada Het is embel-embelnya. gewoon simpel. Simple. Ja? Zoals je, hoe je leest, je gelezen hebt, Bagaimana zo kita is het baca, ook. De begitu betekenis. juga artinya. Hou het gewoon simpel. Jadi biar itu menjadi sederhana, Ya. mudah. Doe gewoon wat je hebt gelezen. Lakukan apa yang kita sudah baca. En doe wat je weet. Lakukan apa van yang saudara God. tahu dari Tuhan. Dan zul je zien dat God zo makkelijk is. Dan in saudara omgang. akan lihat bahwa Tuhan begitu mudah bergaul. De God die wij willen vertellen aan de wereld nu. Tuhan de yang mau hele kita wereld. ceritakan kepada dunia, Dat is die makkelijke God. itu adalah Allah yang gampang Dat bergaul. mensen nooit meer en te nimmer meer zo moeilijk vinden over onze God. Supaya orang-orang tidak lagi menganggap, oh itu bergaul dengan Tuhan tuh susah. Dat is het laatste wat hij wil. Itu bukan yang Tuhan mau. Dat is veel moeilijker om te praten met al die zogenaamd afgodenen. Lebih mudah untuk berbicara kepada berhala-berhala. Mensen kunnen overal kopen allerlei platen of standbeelden, beelden van afgoden. Semua orang-orang bisa di dunia bisa beli patung-patung berhala-berhala di mana Het is saja. veel moeilijker om te praten met zulke dingen die je ziet met je ogen. Itu akan lebih susah untuk berbicara dengan Veel patung-patung itu. moeilijker. Padahal kita bisa Ontzettend lihat. moeilijk. Want uiteindelijk het is onmogelijk om iets te ontvangen van die goden. Karena kita nggak akan Onmogelijk. terima apa-apa dari berhala-berhala Want ze itu. praten niet terug. Mereka nggak akan berbicara balik Je kepada hebt kita. nooit het gevoel van ik heb gesproken tot die God. Saudara nggak akan pernah merasa, oh aku udah berbicara Nooit. dengan Allah itu, berhala Je itu. kunt alleen maar staren naar Patung-patung dat itu beeld of die God. cuma bisa kita lihat, pandangi Dus aja. wees oppassen. Sommige zelf mensen lopen met allerlei plaatjes, tekeningen in de Bijbel. Jadi hati-hati saudara, banyak orang yang Alkitab juga penuh gambar-gambar. Oh ja, dat is onze God. Dat is Jezus. Oh ada fotonya Yesus, Nee, dat is geen itu Jezus. gambar Yesus. Wie zegt nou dat die tekeningen Jezus is? Siapa yang bilang kalau gambar-gambar itu Yesus? Ik zie mensen soms prentkaarten met de Jezus tekening. Kadang-kadang banyak orang yang punya selipan Alkitab, ada gambar Yesusnya, muka Tuhan Yesus. Nee, dat is geen Jezus. Itu bukan Yesus. Dat is mijn buurman. Itu mungkin tetangga saya. Hij lijkt meer op mijn buurman. Dia mirip sama tetangga saya. Oh, hij lijkt op Isaac Rabin op tv. Hij is toch Joods? Ja. Dia mirip Misschien. sama orang yang di televisi. En zelfs wij zeggen niet dat hij een Hebreeër is. Nah, bahkan kita nggak bilang dia orang Ibrani, orang Yahudi. Loh,
Maar hij is toch geboren als een Hebreeën? Dia kan terlahir seperti orang Yahudi. Maria was toch Joods? Maria kan orang Yahudi. Maria wel. Ya Maria orang Yahudi. Maar Jezus geboren niet door een Joodse man. Tapi Yesus nggak lahir dari Dus- orang laki-laki Yahudi. Dus de eicellen van Maria zijn bevrucht niet door Jadi Maria mannelijke dibuahi bukan karena laki-laki, eicellen. bukan dari Nou, Yosef. niet mannelijke eicellen. Zaden. Zaad. Dus hij zou dus niet nooit lijken op een Hebreeën. Jadi mungkin Yesus nggak mirip benar-benar seperti orang Yahudi asli. Een half. Half. Wie weet? Wie Tidak ada weet yang dat? tahu. Wie kan het nou zeggen? Tidak ada yang tahu. Want Kevin lijkt niet op ook de moeder. Oh, in de zin van ziet er Indonesisch uit. Hè? Karena Kevin juga nggak gitu mirip sama ibunya. Dus wie kan het nou zeggen dus, hoe je nou echt precies op moet lijken? Jadi siapa yang bisa bilang kalau mirip siapa Yesus itu? Je zou je echt versteld zijn dat Jezus er totaal anders uitziet. Kita kaget kalau Yesus tuh penampilannya berbeda dari Udah. orang-orang Yahudi. Hoe ziet er Jezus eruit toen? Bagaimana Yesus mirip siapa Yesus? Seperti ini. Ah, dat is Jezus. Itu Yesus. Itu Yesus seperti ini wajahnya. Je hoeft niet te geloven, maar het Saudara maakt nggak niet usah uit. percaya, nggak apa-apa. Dus Jezus is niet herkenbaar. Yesus itu kita tidak bisa kenali. Er is nooit een foto gemaakt. Tidak Van pernah ada foto Yesus. yang dibikin tentang Yesus. Niemand heeft ooit het beeld en het gezicht van Jezus getekend. Tidak ada yang pernah tahu wajah Yesus. Niemand. Tidak ada yang tahu. Wat ze hebben ooit gevonden alleen maar Yang mereka de pernah kleed temukan- van Turijn. Apa? De kleed van Turijn. Kain dari Turain. Ja, Turin. Indonesisch. Ja, heb je ooit over gelezen? De kleed Pernah van baca? Turijn? Waar ze denken dat Jezus daar omgewikkeld Yang toen mereka hij pikir- lag op de grafplaats. Yesus itu dibalut pakai kain itu. En mensen in Italië of Roma heeft dat die kleed. Mereka orang-orang yang Teruggevonden. di Itali, di Roma, mereka temukan kain itu. En ze hebben onderzocht met Mereka selidiki, infrarood, met pakai laserstraal, infrarood, een laser. klein stukje, dus onder microscoop, Diteliti di bawah microscoop. bekeken. Mereka coba lihat. En ze kunnen niet steeds echt ontdekken en bevestigen. Dat was Jezus lijk ooit gelegen. Tidak pernah ada orang yang tahu itu benar-benar mayat Yesus dibalut di kain itu. Gak ada yang tahu. Maar wat doet nou de duivel? Tapi apa yang si iblis lakukan? Mensen stromen naar die kleed om die kleed te heiligen, te Dia buat semua verafgoden. orang-orang mau lihat kain itu, mengagung-agungi kain itu, memberhalakan kain En itu. ze gaan aanraken, de Mereka kist in jamah de kain val, itu. de glazen kisten. Mereka pegang. Oh, mijn Heer, mijn God. Oh, Tuhanku, Tuhanku, Tuhanku. Dat is een misleiding. Dat is Itu adalah duivels. Ja. suatu jalan yang salah dari si iblis. De Heer is hier als je hem wil ontmoeten. Tuhan ada di sini. Ja. Kalau saudara mau Je kunt berjumpa hem dengan ook dia. echt spreken tot hem, Heer. Saudara bisa berbicara kepadanya. En zal hij zijn weg die volmaakt is ook bekendmaken. Maka dia yang jalannya adalah sempurna akan memperlihatkan kepada kita. Het woord van de Heer is zuiver. Janji Tuhan adalah murni. Ja? Amen? Amen. Het zuiver geloof. Iman yang murni. Hier als laatste hoe Paulus tegen zijn kind een boodschap achterliet. Yang terakhir adalah 1 Timotheus 4. pesan Paulus kepada Timotius. Dit is alles wat Paulus verlangt naar hem. Ini yang Paulus rindukan bagi Timotius. Wat op een dag gaat Paulus ook weg. Karena satu hari Paulus pun akan pergi. Hij zal niet altijd bij Timotheus Paulus zijn. gak akan berada bersama-sama dengan Timotius. Niet voor altijd. Tidak untuk seterusnya. En Paulus zal zijn eigen weg leiden. Paulus akan menjalani hidupnya sendiri, jalannya sendiri. Hij weet hij gaat terug naar Jeruzalem. Dia tahu dia pergi ke Yerusalem. En Timotheus moet ook door met zijn eigen Dan leven. Timotius harus maju terus dengan kehidupannya sendiri. In 1 Timotheus 4. 1 Timotius 4.
Ja. En 1 Timotheus 4 waarschuwt ons. 1 Timotius 4 mengajarkan kita, Maar de memperingatkan geest kita. zegt nadrukkelijk dat in de eindtijd sommigen het geloven zullen verlaten. Doordat ze luisteren naar dwaalgeesten en naar wat demonen hun leren. Tapi Roh dengan tegas mengatakan bahwa di waktu-waktu kemudian ada orang akan murtad lalu mengikuti roh-roh penyesat dan ajaran setan-setan. Hallo? Die geesten die zijn hier. Roh-roh broeders en penyesat itu zusters. sudah hadir, saudara. Die zijn niet juist te vinden in een kerkhof. Mereka tidak ditemukan di kuburan, Maar die zijn hier juist in de kerken tapi di sini, di Gods. gereja. Ja? Want die boze geesten manipuleren ons. Karena Onze si geest. roh jahat itu manipulasi kita. Dat wij het geloof ook zullen verlaten. Supaya kita akan meninggalkan iman kita. En wat zijn wij dan zonder geloof? Jadi apa kita tanpa iman? Nou, toen de preek van de gebedsweek, ik moet vertellen over het water. Waktu lagi gebedsweek, saya harus menceritakan tentang air. Wat zijn wij zonder water? Apa kita tanpa air? Wat is Nederland zonder koffie? Apa Nederland tanpa kopi? Wat is Indonesië zonder thee? Atau orang Indonesia tanpa teh? Niks. Hè? Tidak Dat hoort ada. bij elkaar. Itu hè? semua berhubungan dengan satu dengan yang lain. Maar wat zijn wij gelovigen zonder geloof? Tapi apakah kita tanpa iman? Ja? Niks. Kita tidak Ja. ada artinya. Want dat doet juist de duivel. Itu yang si iblis lakukan. Dat die demonen hun werk doen. Bahwa setan-setan itu roh-roh penyesat melakukan pekerjaannya di antara kita. En ze worden hiertoe aangezet door huichelachtige leugenaars die hun eigen geweten hebben dichtgeschroeid. Oleh tipu daya pendusta-pendusta yang hati nuraninya memakai cap mereka. Ja, die het huwelijken verbieden en hen dwingen tot de onthouding van het voedsel dat God geschapen heeft. Mereka melarang orang kawin, melarang orang makan makanan yang diciptakan Allah supaya dengan pengucapan syukur dimakan oleh orang percaya. Om door de gelovigen die de waarheid kennen onder dankzegging te worden gegeten. Alles wat God geschapen heeft is goed. Dan yang telah mengenal kebenaran. Ja, niks hoeft te worden verworpen als het onder dank wordt aangenomen. Karena semua yang diciptakan Allah itu baik dan suatu pun tidak ada yang haram jika diterima dengan ucapan syukur. Ja, daarom eten we alles. Makanya in kita principe. makan semua. Als je ergens iets niet van houdt, Kalau saudara nggak suka makanan, sesuatu doe makanan, gerust volgens jouw geloof. nggak apa-apa. Je overtuiging. Menurut imanmu itu tidak Wil apa-apa. je helemaal geen vlees meer eten? Nggak mau Prima. makan daging, nggak apa-apa. Wil je geen groenten meer eten? Nggak Het mau is makan prima. sayur, nggak apa-apa. Maar niet bij mij thuis. Tapi jangan di rumah saya, Niet bij mij thuis, ja, James. Jangan di rumah saya. Wij eten groenten. James. Kita We makan moeten sayur. groenten eten. Ja. Maar als je niet dus van vlees of wat dan ook van houdt, prima. Kalau saudara nggak suka daging, nggak apa-apa. Als je helemaal niks meer wil eten, dat is ook prima. Kalau nggak mau makan lagi juga nggak apa-apa. Ja. Dus niks kan ons tegenhouden. Nah, nggak ada yang bisa menghalangi kita. Want het is geheiligd door het woord van God. Karena ayat 5, sebab semuanya itu dikuduskan oleh firman Allah dan oleh doa. En door het gebed. Dan oleh doa. Amen. Het gebed is belangrijk. Doa itu penting. Want door het gebed Karena weet je doa, kita tahu wat je weet, apa yang kita tahu, dat je moet weten, yang kita harus tahu, dat God ook weet bahwa Tuhan tahu dat ik heb gesproken met God. bahwa aku sudah berbicara Ya. dengan Tuhan. En hij spreekt de waarheid. Dan dia berkata kebenaran. En wanneer je dit alles aan de broeders en zusters voorhoudt, Dengan selalu mengingatkan hal itu kepada saudara-saudara kita, en zul je een goede dienaar van Christus Jezus zijn. kau akan menjadi seorang pelayan Kristus yang baik, Kristus Yesus yang baik. Amen. Amin. Wij zijn geroepen om te dienen. Kita dipanggil untuk melayani. Maar je hebt ook slechte dienaar, maar je Tapi hebt ook goede dienaar. Ada juga pelayan baik, pelayan yang buruk. Door al deze dingen voor te houden, dan weet je het, dan zal ik ook een goede dienaar Dengan van mengingatkan Christus Jezus hal-hal zijn. ini, kita menjadi pelayan yang baik. Gevoed door de woorden van het geloof. Terdidik dalam soal-soal pokok iman kita. En de juiste leer, Dan dalam ajaran sehat en waarvan je een trouw aanhanger bent. yang telah kau ikuti selama ini. Gevoed door de woorden van het geloof. Terdidik dalam soal-soal pokok iman En de juiste leer. dan ajaran sehat. En dat is deze Bijbel. Dan dit itu boek. adalah firman ini, buku Gods ini. weg is de beste. Jalan Tuhan adalah yang terbaik. Ja. En wat is ook verder? Psalm 18.
Gods weg is volmaakt. Jalan Tuhan adalah sempurna Het woord van de Heer is zuiver. dan janji Tuhan adalah murni. Een schild is hij Dia menjadi perisai voor allen die bij hem schuilen. bagi semua yang berlindung kepadanya. Want hij is trouw voor de trouwen. Karena dia adalah setia bagi orang yang setia. Hij is volmaakt voor de Dan dia volmaakten. sempurna bagi orang yang Hij is sempurna. zuiver voor de zuiveren. Dia suci bagi yang suci. Ja. Maar voor de sluwe Tapi ongrijpbaar. buat orang yang bengkok dia belat-belit. Wie anders is God dan de Heer? Karena siapakah Tuhan selain Tuhan kita? Wie anders een rots dan onze God? Dia, 32. Wie anders is God dan de Heer? siapakah lain selain dia, selain Tuhan? Wie anders een rots dan Dan onze siapakah gunung God? batu kecuali Allah kita? Als laatste de God die mij met kracht omgooit. Allah dialah yang mengikat pinggangku dengan keperkasaan Leidt mij op een volmaakte weg. dan membuat jalanku rata. En dat is de weg. Dan itu adalah jalannya. De eerste weg. Jalan yang pertama. Toen je tot geloof bent gekomen. Waktu kita masuk ke dalam iman, percaya. Toen je je bekeert van je oude leven. Waktu kita bertobat dari hidup kita yang lama. Die weg heeft God aangelegd Jalan voor itu jou. Tuhan taruh di Dat hadapan is kita. die volmaakte weg. Itu jalan yang sempurna. En dat is voor een ieder die tot geloof Itu is untuk gekomen. semua orang yang percaya kepadanya. En als wij ooit verdwaald zijn. Dan kalau kita pernah En als iemand tersasar. afgeweken hebt van die volmaakte Dan weg. kalau kita tidak melangkah di jalan Tuhan lagi. Hij moet terug. Kita harus Hij kembali moet terug. ke jalan Tuhan. Terug en volgen weer die volmaakte weg. Ikuti lagi jalan yang benar, God heeft al jalan een yang ieder voor rata. ons na de eerste bekering al een nieuwe weg Tuhan uitgestippeld hebt. membuat jalan baru bagi setiap kita pada waktu kita Hij bertobat. heeft uitgestippeld precies wat je straks later kan en gaat worden. Dia sudah buat jalan bagi kita untuk ke depan, Het is voor iedereen. untuk setiap kita. Zo volmaakt. Begitu sempurna En Allah daarom kita. weten we niet. Karena itu kita nggak tahu, Want we zijn ver van karena kita volmaakt. jauh dari sempurna. Hallo, wil je weten die volmaakte weg? Saudara mau tahu Je kunt jalan alleen yang maar één sempurna? ding doen. Volg gewoon Kita bisa lakukan satu hal, die ikuti weg. jalan Tuhan. En er is geen andere weg. Tidak ada jalan yang lain. Onze wegen zijn niet volmaakt. Jalan kita tidak sempurna, En ver van volmaakt. jauh dari sempurna. Volmaakt betekent Sempurna berarti dat zal zeker weten lukken bij degene die bij hem hoort. itu akan berhasil bagi orang yang bersama-sama dengan dia. Volmaakt betekent Sempurna berarti omdat God houdt het vast. karena die Tuhan weg. memegang erat-erat jalan itu. En wie is hij? Dan siapa dia? Die volmaakte God is. Dia adalah Allah yang Daarom sempurna. hij kan alles wat hij vasthoudt in zijn hand ook volmaakt laten. Oleh karena itu dia akan bisa membuat semua yang dia pegang dalam tangannya dijadikan sempurna. Hij kan nooit afwijken Dia tidak pernah bisa melanggar van die volmaaktheid. atau keluar dari jalan En kesempurnaan. daarom volgen wij hem. Oleh karena itu kita ikuti dia. Dan zul je zien, je zult groeien Kita akan lihat, kita akan in bertumbuh geloof. dalam iman Volgens de juiste leer. menurut ajaran yang benar. En zullen we echt ook het zout en het licht voor de wereld zijn. Maka kita akan menjadi terang dan garam dunia. Laten we gaan bidden. Mari en kita berdoa, tot saudara. God, de Heer, onze God, praten. Communiceren weer. En hem danken voor al zijn goedheid. Halleluja. Glorie Jezus, halleluja. Want Hij is hier, u bent hier. Want God is hier, die volmaakte God is. Hij is hier, Hij is hier. Hè? Hij.
de hoop.